Wow, le ua tu na ile po ya sama lolo nu ya mai se o tangata o na o mato ya le ua mato fe lo ai fisia ele lava ona o global au la o Tamā ya ai o ma foi na e pula i lo mato wola o lo mato woti o lo mato yelea wa o lo mato so tanga le o mato to fo ya e ya na o lo tu so ya o e ya mai o e fo i mato ape e ma o lu lava wa o mato lava o e toksi ma la unina mo le nei lava faipa o le ale faipa matou te tala pea ma i le loto whaafutai ma momoli ia tālosaga se o matou tali o wanga lelei tumau mo matou ua tala mai lava i le lagi lo mamalu ma lo sisi ese ua whaalia fo'i le vaenimo o galuega mamana ia pei ona whaalia i le nei taeao a lea ua to'a mai i whaimua ia le malanga sa whaulau mai ai ia au o ouna o a inga o whanau ai mai se o ruru ia lea ua o mātou wheroa i fia lea ua o mātou tapisa ma le tino o lau o ouna ia e la mona lea nganga fia whaia e o mātou ona o mea te tere lava ua e whaia o mātou ai o talatalanga ia e mana tua e pea lo ua rofa e tu mau e neni liu papa mau o matou uma wa matou mana tu natu i o matou mora e io e ae matou tele mai mora na o lau kubienea ma aloa lofa fa te tele ana lelei e ua matou ia i fia i tonu si o matou nei ia o tala lava masani o le tangata ma le whaasina mata ia o matou fo o e lava ua e au mai le nei lalo lava ia e matou te mana tu natu fia e ua ia o ngā ruenga e ta pena i ngā ilea lo matou e la bona lava e la mona e lo matu mola ala o ia tali toku a ia ele ingalo ma e mana tua pe ia o le fia o e la mona fo i le nganga le a fuanga na le so i fua ma o matu mola le laua matu poto ai le taia e o le vidi le mo mato ia ona o au ngā ruenga ia e mo mau ia pa te tere Tamā le lava ua to e hoki mai na o au ia ua mato to e mafuta ia la mona e tini lona tini lei la tae au aleluia fa te tere Tamā a o a manoa lea ua mafuta mai ai whanau ai mai se foi o ai lea ua matou fia ngai ona o lau wala au lau ona whaafutai tere a manoa moni lapa e pei o nā o a o whaamu ia Yesu amu ia lea whaanoa noa au ai wha mawhana whana i a lea ua mawhana whana le toa tele o i matou Wow, leo o tau a fia i mātou. Ona o le tuua i mālo le lau o. O le anaga whaakitai lea o e whaia a wanoa. Le ai ua mātou poto fia fia. Le mātou mai e rangi ma, e rangi se pese ma utu se vi. E li ia iau ngā lue na mamana. Whaakitai tele o lo manuia le ngā wanunga o si o mātou nu. E a fua mai lava i ona tupu ma ona e.
le loa e o lava i mai matu whanau. Tari tonu foi, pai e leo, tau buku mai ia ma, a wai ma mai le whanau o ro'o, ai maise o aina, e o ro'o tangi mai ala, ai matu te tonu lo mapana pana. Lea wha, le tele Tamā, ia i mea te tele o mea mata mo fi, ua e sa via i mātou. Pa te tele mo si o mātou o tunu, ai maise o si o mātou o e whaina. Ia e mātou te soi fua mo mātou mona. Le mātou, pa tai no wanganga i le mawai ma mātou, lea sa whātou fulau mai. Lea ua, tau bai i sawa le mu, mātou te loa i armata, sa winga armata o rau o. Ia e o mātou roto mo mātou wanganga. Te o fionga i whamana tu prea, ngā ruenga o tala ni lei, pei o nata pena e o waro Iesu e tu mau ni ina malu i ate oe, kai pa ngā lea e le lilu lau siri whanga mātou, o mātou nioe, o mātou raba o tamata a sala me tō i nalu prea. E o lawe lau o wauna, ia ia sisi e lilo i lau siri whanga, o rona e siri fia, whatinonga o mātou o waunanga, winga o mātou whiau ma lo mātou bola. Ia wale e tusa. Taro ma le roto pa ma walalo pa ma ngalo ina mai. Ia la mātou taro sanga i ni tai au. Ngalo si o mātou rua o kale se keu si ana upa. Maiso si o mātou utunu le lo langi o mātou stalo. Ia lo toto pa ia ke riso e fulfa. Ai mātou pa e sire si o maita mai lo uarofa. Lea ua mātou iai i Sauniga maliu o rau o la mātou te talo lea li whāma manu maia lo mana Tamā. Se inga lue maia. Se e ta pena ina ni wha moe manino ma mautino. Lea li ia o lo mātou woti o lo mātou manuia lea. O la mātou te talo ia ta tala ina o mātou loto. Ai se inga lue maia ta pena i mātou. Lia mātou langona ma le loto whākutai. Lea nganga e mātou te ioea e te tapena prea ma e whaia mea siri mo mātou ioea. Ia whamawhana ia nai whanau. Ia o le mātou te talo ia paloi maia lo nganga ma soasoani tau toa roina whalotu te tele ia ma tapena prea. Ia lea li ie io o e lava e mau vai e toa marie ma le toa whiri e pū. Ia o la mātou te talo, ia alo whangia wha moe wengo le nei aso. Mai se poi o ta ape ai o le nei ai te au ngā wenga. Ia wha mamalu o lo whangia si o mātou tunu. Mātou te talo e a fua mai lapa i o mātou te talo. Ia tau toa nuaina. So lātou māloso se tō whā o se wha tangana e te wha soa. Ia wā wha moe wenga ta ina ai. Ile manuia i le whiwhia. Ia te soi fua ma lo mātou mona. Ia lofa maia le li ia ni yaso. O amea uma, ia o le a mātou mōli mau ia. Ia whisoa soa ni mai lo nganga mo mātou uma. Ia mātou la mona ina. Se o ae te tapena ina i mātou iala e manino ai la mātou baba ai. E tapena nisi wha moe moena le lei mo mātou. Ia o mātou te talo ia. Lo whamia fo ia o lo whea ngai ma mawhitianga. Pei uno mātou iai ni le tai au. Pa mawhana whani o mātou. Ia o la mātou te talo lea. Lo whamia nai whanau. Lo wae nai whanau fo i. Iai malolona. Tau sia lo latu nora. Nā la mātou te talo. Da se bali telo nisi o mātou o oma Tamā e o le whai. Ule. Mai a lo whina ngalo e aua ua lama o mātou loto. Ono o Iesu, o mātou rara au mo mātou te talo tua. Tamā, e alo, e anganga pa ia, mau na mafuta na mātou nei māso uma. Se ho, o le whao mau. Amen. Amen. Bishop Ricky, yeah, Bishop Boyd.
Sauniga maliu. Ya o sa ni mo. Ele se vê a fantasia e se malai. Ele está em falta novo. E anga le na e trabalha no olha. E não foi lá le tana. Não foi mai ele tua mai palpal. Ona manava le ia ele tua ole manava ola le u peru e ta ole meshama. E isi upore ni uma o suke ma isi upore na le meshama. E pito isili ona maros. Ona tambai le manava le tua na manava i palpala le a mawai atam. E ei uma me i ton. E ai mali toto ma me ura o sele me o mala toto. E ala tu whakasi ma le whanangalo fofongia me ka tio le tua. Ina ia mwhai ana tino mai tangata i whatusa na ia whai ai. E i fwoi a tāwale o le whatusa o le tangata me whai ai i lona mako whau. E le se tino la e tātou te manatu whatawha le tua whai mai e a popo. I lana whanau. A oti nei ko sena. Ia i kupito. Awe au vivi pe au toko e foi ki kanana. I le mautino anga i le toe ina. E le solato nuu lea e le ata otu ai. E whape nā foi la ngona le tai au. Ia mai a Mulianga, ia mai ia satu ala ma sanga alasi. Ia mai spoi whale nā oti. Ai ma whara milang. O lea e iei le manatu. E iai lava la ngona o le tangata sui sua. E fia ta oto i lona ai. Mai e whapena ia o te loa le e ila ngona ko i le ai. O whea lava e iai. Ai a ta oto i le ai ngā ua. Ta oto o matua. O wagai atu le i totua i ta oto me to ina musu atu le. Stasi o to ina le nei. I sen manei o le mo te ngata e ta oto. O malolo i anga wenga o matua. A wawau le stangata o mafu whau te miuma ramu te vai tangata mani miuma tua. Se manu au le se maniwere a toro tosu. I le oranga so ona whai ina iai. Ma le manu i le tino ma le ola na mai le tua. Whataua ina la le tino i kai au nei. Lea e whai mai le whakisiri ai. Pateri aka i oku le school whaaro kai oku le school whaaro. E toi ora e tangata oti. Ai a whai e toi whapea. E au mai e se wha moe i a teo. I nei teini uma na upolonga ai. A wā o te naungaua ma o whaatali i se suinga. O lau nei tino. E tala noa apostolo o le pateri ako i o. Malona mauti noa. E iai le suinga o wā o matua matanga a toro tino. E au tau si fia. E tala no foi ina postia pateri ako o i o. I lana mauti noa anga le suma le iwa whamai. I know my Redeemer lives, but I know ora ia imperative nai e mua le upura nao but I know my Redeemer lives e ui lava e whai lo tunga mau Tamā te moe ai e whai a le palangi o lo tino mo tina e whai le ilo mo tofu fine. E ui lama i lea, ai
o te mautinoa, o ro'o soifua le e tongi o ina, e na te whātau ina au, e na te awe se ina au mai le tino lea, i le tino sili atu, o Sauniga e le tua. Peke tal noa e vaenga nai, ona o lo tal noa le bateriaka, i se whaanoa noa na tele, ona o le tūlanga o eno le tino o mauti noa e auti. I le tae au na toe tū e Yesu, pamaina lulu le mafui e tele lawa, ona saura o le angelu a fuli le maa, mau auto si fia. O le tino whaina o Yesu na fesili e toma, ma a oe o Yesu, oe moni o Yesu, na wholare e Yesu o na aoro pupui whao, o na tango le o iai o toma, o na whaimai o Yesu, amu ia le te tonu a elei wa ai ai. O le tino e na o Yesu, na toe whao i mai Yesu le langi, le momo o nive, na fai mai ai a ngelu e tōlua e au soo ma nisi a tole se lau lua sifuru. Pa mai o Yesu le nawa wa awina e whape nao na awina atu o ia le langi. E whape nao foi o na toe awina ifo. E le umi lao ma le lao. E le ma whai o na tātou loa o Yesu lea. Pe a whai e le aiso na tino. Awa e te le lo se tangata e nimo, invisible. Se anganga a pese me whapena. Unseen. Ona o Yesu whai mai angena. E whapea na wina atu. E whape na whai na toi whai mai. Le whai mai e le whaaringa e mōmua alo whai upe fitu me walu. Whaauta e whia mai o ia i ao langi. E bawa e atu whoi tangata uma i lona malu. E whaauta whoi mata o i ratou. Na tuitu ia o na lima i whao. E lena whai o ni whamaunia o Yesu rea. Pea tatu lewa ai i o na lima. Na whamanua nia. I whao o tatu o sana. Oma lang. Amen. Ya wama sa fifinga la apostolo o. Le isi vainga le titi ale pe minute tasi. Pamai. Pea uma le toetu, ona o mai leo le uma. Sulima le kornito mo mualo le fei upuri. Los uma fa. E fa pe nao na limina ia le malo. O le lono na nei e fai ma malo lo tato tua. Pea fa o matia me uma e lono mana. Pe a whamaruina Yesu lona no whari. Ma e tu ifo no fili lau ona vai. O le toi fili o te viso. O loti. Lea lai kato te moino wina ti ngā le mea. Awa o fo ia o te rei loa se ma tui tui wina ese. Awa o whiwhi au. Ina o gara au atu so matu aina. O mariro Tamā la whaila suenga whau. Tau whaalonga rei se mea whakapenta. E le whaalonga mo mua ai. Pe ua liuswa vai a toi tina. O le eisi whamoingoenga. O sola a toa le ora na mai e le tua. E mā whanwhana muta ua ni meo Tamā. He is a good friend. Amen. Te ni uma ala o te launga. O te launga e o Tamā. O te tala noa i o Tamā. E wha stere atu i lolo tala noa i o Tamā. O nei tāua li tioa atana noa i e sumi lo Tamā. Au nami. Taimi oma. E leo lo lotu. Au tina ngalo. O lena wina mai. E aina o mat whanau. Nesi foi aina teri. Aina taugana. Ia tato loto. Terele o tula fo ina ia. Se alo e whasino ia alo ma. Su tato nei. O lea o ta oto mai maua. La fo mai ono tino.
o mai tau singa le tua. O malolo I la tau sa whatu tua I le lia la tau ngaru. Ala tau ngaru matinga. E muli mai I la tau ngaru ngai muli mau I la tua. A mātou sauni foi mātou le foi ngaru ngai whauma mātou ngaru. A wai le mo whai ana mātou tua. E ngaru I Yesu na I tau whai. E o lava e ui ele mwhai mātou toi whatu wina ia. Ia le usu iam lea. Ai ni tato nunga I te awa tala nei. E toi whatu wina o ia le kewisa. Le mua te saronia lon tau pe wha. E mua toi tue noti. A mata pēi la tau lolo ola I temi e fia mei Yesu. O na au ina a e whatasi leo la tau. E whakau I lo lato e tua I le wani mai. E whai mai era me ese atua I le tua le tino pala. I le taupa le suma lima. Le tino I le olanga nei. E li ua le tino e leto e pala lama. Le tino fare la ronangi. Sa lulu ina matuto ina. I le ronangi nei o le mea pala. O le tino e oti. Ai toi fatu ina e le tua. I le tino e soifopea. Le tino ma le pelepe ma le masofa. E toi fatu wina e le tua. I lona ma malu atoa. Ma toi faa ofu wina. I le tino e leto e bala. O le tino fa le langi. O le tino fa ia le tangi e la pistolo fa umana upa fa pere. O tie! O whela o iei lo tui mo lo tinga. E tuna maru e. Na e manu maru o le whea. Ele o e ana malepe ina o uka e tu mai. O le alanga lea ke viso o whau I mai lana o maunga. O na o lo soifua ke viso. O ia e toe whia mai. E na te whakanu ina le whamsinonga lana o na nei. E lea ia iei se tasi e mātou. O le whamsinonga I pia. Ua na o le tua lava e tu tasi lana. E na te koe whaturina lana o ronga. I nona lava fia. Ina I e whaiwai na I e rono I maka. Alofa mai le tua whamunuia e Sauniga maliu mai. Papa e tua I whamese rona nganga I o tato ainga. O le ekalesia mana o ronga. Ia ai meise. Ia tanau. Ia. Ia lena koe. Tam. Mātou Tamā. Mai ai au, e ku mai lau whio, ma mātou tele whilangu ino I kusi putai au e. E la mātou oku, mātou le tau atu no kahu mai. O le langi, e koe tutu I mātou. E ni ua I mātou. E te whaina mai le tino e le te pala. Ma le tino e whilafi ma pula. Mātou o fi e pena e whai ei atau. Mia na le tua le kai au. Le kai whakatau mele miso ia mātou. Ai au ngai ai mātou o ola mātou. Au ai mātou te iu pumarama. Ine no whanga le ta. Kai te mai no whakao mai. Ona o Yesu. Anak kemauan aku, paling malu.
Makulewa Kele Kapolo Pasal Oyo Sauniga Yekolo Makukat Pumungo Reale Kaya Ile Ukuman Mengi Yega Modasu at Pai Leo at Pai Mapunga Oyo Sao Algo Maru Oyo Kaya Muliagatele nganga pa kekeli na kungawenga fikai kuma wangisho Sauniga yonga yang sa pa kekeli de Sauniga wasa pa kalanga iyo de talisia mabu kumuma lewa lumbawa fa kuma nisho po kalame fu kwanga ange vai ngodasu ya aku ke pamaringa iyo apa ngalenga ila sunga kakai muinga mas ngawen pai ale tua ya pa fengai ngakau le lange la ing sa kun fong tolong niu mo le ngaka mal mamal le ala kau alo fa kekeli aku sama aku fam kalanga ya de awar si fanga le kuai ila ku malwenga fikai kuma Gil vai ngoleas ya amaringa la ufiong al peleskengeni stay long mauka mapo kiai la fai ngaluen ya sei la esa la ku karinga sua menengang fa lalo ya dalisia ya de la voye por kalame mo pasia kai Aku leo dia kau pengal kau ada pengal mau kau leo kau pengal peyong ay kalay ya kalau lapon mau kau moni kau ingat kau aing ya maku kau ayah kulit kumel palol Ya, fatalofa tul malo le tato upia, malo tato ainga o mai masani. Mawal ne no tato te mo mawai to Sauniga so tato Tamā. Ole fasil silanga Muliagatele tawai pe ole itula e valu sul lima pe ia leto e fitu minute ia na mtaino le tato Sauniga fale ainga onisi famtalanga ia ponisi fufuanga le tato programa ia ole am fai ona mawatu ia pe a material tato Sauniga fale ainga mo lo falo tele tawai ia ole faringa faptoa pe a fai te fifangaina ia fale le tau se itulou ia lo le tu i e te anga ia tu ai pe mana mia faftai lava
Te isi tātou wharinga mo I lata umalava o loa moli moli. E ala I te ufunga la au, ma pale, I umi ia le tate vai atu iai. Na o I nei lava e whatanga I nai. A whai e se fuafanga whapea, ia tautuana e mo moli mai I nei. A umal tātou sauninga le whale ainga, o le whale talo le a whai sauninga whai o si tātou Tamā. E le whatanga. O se isi lava mea whapena, e toe avatu I o le tātou whale lea. Whamole mole I autangia maile na wharinga, ia mole whamaruina o le toe aso si tātou Tamā.
Aore ia mataina tātou family service o le Sauniga maliu. Tumo le tātou o paia o mai masani tātou mwhai o maua le tātou o manoa. Au whanga solo le tātou family service. Masalo le tātou family service a umi po le toru i tūrā whamnao. Ma le teimi e o na tō maua le saunanga le kopo o le itula e sulma le lua e whamai aina ai o na amataina lo lea o le sauninga al tātou e kopo po le sauninga whai. Po lo maua mailo leo whamulmole le tātou o paia. Ja, whaftai. O le isi whalinga nei, au whanga solo tātou family service, o tuai o lo seta le tātou breakfast, ia po le tātou malu tai au. O le tātou whainga foi. O le tātou whainga e le aisi se taimi foi la ea e whatapula, ia po se taimi amata o le tātou tau maftanga le tuai i. E te pule lava oe le taimi e te fia langona e lo fia tau mafa. Ia na e tala tua leo au i tua le tātou breakfast, leo lo tua i. E lima ea pe ono pe fitu ia items. O le winga e iei le moli, maua le vaisalo, maua le koko o le whaausi, maua le whalawa ia ma le fuamoa. Ai fia avea umana vaengana o oe ale na. Ai tautuana a fai le mana o mia lisi vaenga ia lisi o vaenga mana o mena ta tia i pe tu o fa mole tato o paia o le fainga na tato tama ftanga taiao tato te malanga tu yo ia em na ola foi te suma i malau apu e tau sami ai le ai se fai no naturanga o ngasa o ana le kalesia o lau lava fa Italia e fa masino ina i foi o i lau lava fa Italia. Ai nei tu la ia o tamanatu ia o mai taimi tātou sauninga whareainga ia po le tātou family service o te tula ia i e soltuina lo tau paia mo lo tau mamalu sunga le kopo mo na sosani sunga le prestene mo na sosani sunga ia o wharupenga lo tala whauto lo tātou wafianga nei o te whatalau whaatu le nofo atoo ma le nofo ataitai o le kalesia a Yesu Kristo la paia aso ngatai i le warota i fusi nei o te whatalofa atu i le swafa man malo Yesu Kristo o te iloa wa o mai le itula e amataina ai le tātou sauninga whareainga o au nei o sinapati Reupena ia o lo ingo matai o ngafo mai le afianga leo si utu sala ilua ia malo ingo matai wo o mimita ia o taltoa ia o le ingoa na o le ingoa o le afionga ni o fusi taltoa sinapati Reupena o le a fai mataitai o le tātou sauninga whareainga le nea fiafi lo wanga ngai whamanua tu ia Iova o mea o mawhoi o i tonu ia tau ia whamanua atu i rona suafu paia au alava nei ngalo se mea tasi o ana mea alofa o le amataina le tātou sauninga mara tata tolau o le tātou tāla au pese ia o le tamaitai o mara tu Sefin Reupena Mariner o le tātou ta impese o tamaitai le o laina Reupena ia leo te reo vai ati arene pei ala opisi tua i le tātou palpal i tātou tamutanga ia o te walau atu i o iris kako ke impese rei tile Sister Few i o le a taita ia tātou vi ingai i le nei lava i tu a e amataina i le tātou sauninga whareainga ia na tuatu leo tātou koklama
o te walawangi o le ia tawilo e maranga mai ang tine tatu sa mga sudan. Ya, walawatu ada Reupena, brother Reupena, Isaac. Ya maranga mai whail tatu talawapit. Lo mātou te mai rangi. Mātou te watu e luma ni tulare. Tai au whawhoi tu aile. Ang whawhatai mara. Tai mo lo lofo maruanga leiwa. Whai na mātou whaputi. Whautalo. Te mātou no fiu. I loanga leia te mātou ne asu. Whaina maua mātou le, wha mawhanawhananga, le anganga pa ia. Ta mawha malamole, whesasana mai a te mātou. Whaina manatua i a te mātou le, hata o le whalotanga po mana whātātia mo te mātou taitoa tas. Ta mawha malamole whesasana fo i a te mātou, whaina mātou. Longona labale fia mali oli nei tai au. Mātou te aralofa te mā sofi skiriso. Amen. Ia whaftai lo tau siu whonga Maria sa langi na irvi ingon tātou tumau langi. Whaftai fo i brother Reupena, mo le tātou sanga sa Mulia. Na mai ele ngangal tātou tumau langi tātou Sauniga whare inga nei lava i tū lao le aso. O le whasolo le tātou proklama. O le tātou proklama ia o le amata i le pese i awalofa a whanau Tamā ia po o mātou nei whanau. Laina po whea oe whamalmole le la ausuka ko pese. Ia malanga mai lunga nei e whanau o toina. Pei lava foi ona tau sila fia o aso whapene. Po le a lava le umi e tā pena ai. E le mawhai ona ato ona lei. O le a foi le malo losi e tau mawhai e malo losi ai. E le mawhai ona malo losi pea. Ia ile nganga ma le wha moe moe. Ia ile nganga o le tamau langi a te tātou mawhai ona tātou taritonu. Mo tātou mawhau whauwhatas. Yes. Yeah. And Tigingi and ya matou mana yo Kitsia semakin cepat sebaiknya itu Lila Isaac Reupena yang matanya marah ya osi matou lain ya saya lain ya sufina dan sana orang banyak itu o nini po kalau cuma sistem film ya fanau ya semakin tomayo ya Amerika lena matou melanga mai Amerika tomato Just take a picture.
Ia sei tau mwhai atua le vaenga lea ia na mata atua i lole le mato pes. Tamā e tō atasi Polonga i nei maletangi Se matua le angatele Le nei fomai Le angatele le nei fomai Le whainga tau le alofa A o e tangi tangi mai I lo fiola Se mea a leanga Vesulu whai se mapusanga Ai tali mai e whanonoa ai lo anganga Tu atui a oe i le la I lunga I le malo o le puna Ole ola Mai maule mafutanga Leo ti uaia tatala Tamā ualenga Lo e leanganga Whaatasi e whaababa A ole nei O e moe mai I tūnga mau Se amu I a le la E ngoto
le mafau ai longa a e to sau i lo uma fau fau Oi la ulu e ambu i o to whanau o fia fia i le sa o lotonga ai le iloa mai le polonga isi a ulu pe po o ai ua ia fasola tu ua tu ia oe i le la i runga i le malo o le puna vai o le ola mai mau le mafutanga le oti ua ia tatala Tamā ua lenga lo e le anganga Tamā na ua lenga lo e le anganga ya so inga le mo le pese sa saunia e va pori e alofa anga mo se tatu Tamā checkpoint ore fa solonga le tatu por klama ia pe ona tau silafia o so Tamā e to lima ia ko fia foi no maku ia soifu e to tolu e to tolu le nei Samoa mal tolu le New Zealand ma Australia e to lima la ia tu fa fina toina o lo soifu o matutu ana i lo matua ma ola ma ona uso e tolua le ai soifu le nei Samoa ina ua mo mal tala o mato mo mai America tala o maliu sio Tamā ina na tafaonga mai nei Samoa na matua ngani ala whanau e watu ro Tamā i Amerika e ngata fo deo matua wa inga i Amerika mana na o e watu matua Tamā i Amerika e te wai mawhai e onito Sauniga ina ua ngani mai lau vaenga lea wa ati di ai ona wha manatu mai a tea o lo Tamā o lo soifua ona tua whawhine e to lima o lo soifua ona uso e to lua there's no way e mawhai ai ona o sau Samoa ma whina wina lo Tamā e ave Amerika. The cost is nothing to us. But o lo walofa i lo matutua nei, le na whetangisi atununga nei, ma na yo uncles, ia, ua whai ai to Sauniga o lo Tamā ni Samoa. It make no sense for us kids. O le ola i o mātou o langa ato i Amerika uma mātou le whanau, ai sauro mātou Tamā, umalona soifua nei malango mawa nei fusi ia mamas ia o taimi nei mo o lua le la fatu la tala nei ia o lua a lua lo lofa fa maoni fa nau a lua tuangani ole matua matu ia ole ia lua so son mai ia o mai fai mo ma na yo tina matua mai fai mo ma toina
Ele chamou de mal. Ele me chamava Tamā. Isso era consideração. Aquele Reupena, então, Muliagatele. Ainda não é. Ana sauro le ro wa tali pai ma. Le pai ma le ma le ma. E te la tutte au. Fasu. Io a poi na te au pai ma. Ai ma saniana o ma io so ma papo. Mo chiamane. E pai ya. La mo ma ya. Ai ya. Ya. Tôi phải mấy đi ra na tala, ule mo, ule si awala. Tôi phải tu le la phàm, ya ule le, ya biết tay, chúng ta tu chịu luôn. Ra chỉ phục poli, sao phải mấy le tala, phải mấy trả cô, để ăn cháo nữa. Cái chuyện là chuyện ăn, ya, để ăn. Eu apoiar pela parte do problema leite. É mal não por parte. Esse é o detalhado. Tá falando. Mas uma pouco lá de universidade. O fato que vai lá para o que é a parte. É por lá que é o mais também o na rua. Na macho o lo le mala kana lo macho tahu macho lo la sa ai mai dia mai o te teiro ina teiro ina lo rata mana macho teiro ina ya uno polo mo pesili a pela le sama tai chawa ala ta ni ma a mai sa ko ya ta lo le winga na u sa ko la na sa ya ala o ma tu ta la no lo ya ta la no lo sa ko ma ma la pa na o lo no ko yo la ta la amatala no manitinao le aina. Raya le mago tala tele malam. Ya ai upa matala ye. Le mapo amo no le tau sabor. Ile para nau dea. Ati dole aia. Macho lao. Le apo. Amai dole aia wole le. Onao. Autiara, oleh salah le autiara, wah, waktu itu kita tahan. Saya ni pupu le nama colo mai ilo matu. Ai, sama salah mai le palau le cia, le masawa cia aku. Le salah mai yang. Apa sah? Kucu iman le ya puya. Oleh Nào, ai chạy đây phu telefone mày rồi và tăng à ta không ai vào ra luôn ta có lúc nào đấy vậy không sao phải rồi đi đâu phải ai chú rồi mà ta vào đây sao mà này rồi nó cho vào đây chú rồi để phát tiền rồi mà uống đi mà mày phải đi Yo malu no, wang mau lo limai lo nani, mau mai lo limai macam cara lo, bila ini ada macam cara lo, apa macam lo limai ko awak lo macam cara mo,
Salsa mo e manao o te ana. I papo. Ta o pēti le ai. E papano ma. Pai ma ai. Oe te pukoli. O lau o te singa lo o uto. Malana whanau. O piau. Lo o uto. Malana whanau. Ale o tau. E pēti. Pai o mea. Pai au pepa o le au te pukoli katalia au. Pati o ia wale leila. Wale leila o te reto i pukoli. Lai pai a tala te pia maari e iai. Ia ua au. Ia. Sawa ma. Na mātala no le māpua anga o lona o ma. Wa una utsau pai au e te manao e te alu ako. Wa tuoi e mana ia la. O la o ti singa mana panga o le maia to le na wai. A fe au o tai au e al wai. O pai atiro le ai. Tapi pela na ualu ele sampana ini sila. Amai awak pun. Talia au na faile le na au te manao ia o walu. Au na faile pepa. Na fasilia tirola ia wale le. Wa pela te alu ai. Amai la na tala. O te alu basi na ho. Fatui. Ya. Wale leia o na ele tai tai. Au polo pai atu roila o kama. Ingi, tau te are o pepa e pai le teine le mana o aisa. O na waila ia. Alu roa, e la ukama. Are o pepa. Au roa, ingi malestana. O polo kala o pepa. Siri vai teine. O te mana tua aso whanau o matua. Ona upa yaki hoi. O te leilua. A se i upa siri ai saako. O fatiri api ai saako, pa mai saako. I upa i a maa. O ngalo ya teo. Ngalo ya teo pe pota tua. O ina la matuta i e vore matara wana. Whanai awa i te tupuri. A pau ale mea na o tawai i a whai au pepa e te alu. E te alu mo, o walu roa. Watu, e te alu la pia. Te alu matina hou. Watu, ia mai lu kaitai umala o walu ai. Ai no foi samo. Ya. Aí a situação de papel mais. Vela wali ni mai. Mama mai sato. Mai era walu o te anu saro. Quando ai deci tai ia pia. Alela. Lau. Manati ole ala na pai o pepa ia wale a moro pai o pepa lo wat ia ole e o mai le tsaini ele sene o pai ia e pai tu le mai o te o manati poi o se tsaini ne amo Necha unu amo muna. Malanga mayo to ngale se. Lau malero. O pai tiro le la tama. Dia, já o homem, deixa a
Lo de ya ai wala tu sa kuno solo na ma e kawai mala tani sa lo fa tua le o tau tu ai fa mai tiara saya mà bây giờ vui ra lên hả vô lôi đi phía trái à ôi chú mày đâu đó chú bà sao vậy ai giờ mà mama Como ci tiene, ma olha lei salva mai era fatta Ya, so se maliua. Ia tangata whapenei e mawai talanga sao na ia tātou tangata mātutua. Ia whaftai o maila waenga i e break le mod maua longtua. Awe te rei lo break mod maua tangata mātua. E tu wa ia e whai ia e whaftai atu whana. So soani mai tātou pokarama nia. Pawala leo so tina matua, o isi o tina ira kātou so mai. Ai o ke ia e no wa kuatu taia. Pisa mai le mea. Ele se tia fai aí. 1 minute. Keep it short. E io e matatonu o manatu. Papea isi. Para umi te. Ai e sala ina umi. Ona o te io e matatonu. O la umoni mau, e uma le aso nei o pai. Ai wha mai le upu. Oi? Se whai mua sa whātalo whātu i au na le atua,
ma i lātou malama ua mawhai o na tātou mafuta whapenei i le moli mawina o le aso o tuangane i le suafa manu malo o Yesu Nasareta. Le suafa lava lea o loo whapea o na whaataua ina i lou finangalo ma loo loto e te whiaruai ma oe so se taimi. Le suafa lava fo i lea e te whaalongo e le upa le atua whamaitala mai le langi le mamanu o le atua whaalia e vani mo nimo ngā wenga ona au. E au maia le upu i le tasi aso i le tasi aso whailoa le poto i le tasi po i le tasi po. Le suafa lea le tau ne au na le atua i le aso ma le aso ma le aso. Awane e wha tusi lima whapea. Sili almato o lotu lea o lotu pati. Sili almato o lotu metisi. Sili almato o lotu pope. Sili almato o lotu asfitu a lotu umaia i tona si mato nu ne fus. Sili mato o lotu mamona. Ai, whai mai le upu. A e tali tonu lava oi lau tautin oi i lau tali tonunga vi ia le atua. E whataro whatua i le mamanu malpa ia o le tātou hainga. O le nei ia, so this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. O le aso nei whaia i o tātou te oli ma fia iai. E leo se aso whanau noa. E ui lava ina malingi o lo i mata o na ole tinga o leoti. Fa mai leoti e. Fea o iailo tui. Le tunga maue. O fea o iailo man malo. A na le na man malo ke riso i lunga sata oro. Ia ma avea ai o e matangata ola a ea. E ma moli lau whaftai i le whanau. Ansi o tuanga ne lea. In the name of Jesus, no crying. Ina ua mau atu tala i Samoa nei. Telo taimi i kolo mai la walu Samoa. Patu oi, ai aru fo i Samoa, fai tātala, tate oi fai kirisimasi i Samoa. Mai silanga leo maua tangata mātou te o. Patu, ia, vi ia le ali. Sau i Samoa ko i kolo atu. Tasi kolo atu ai. Pe atua le whao asu talun talnoanga lea. Ai le walu a po ni tolu ni waweao. Na o whape ai e le o se kolo matango fie kolo lea sau mai Australia. Ai peita iani. Lua rawa tangata na alu ia i lo manatu. A le o lea li i lea. O lo na uso lea sa o le ainga ia. Alo matusi. Ai. Anga lea. E tinga le tui le oti. E matua tinga. Sama mawhai lo mawopau siana whanau. E na utatalo i le atua Tamā. Ia e whamawhanwhana ia te lato. Ia e tu wina fo e asina pati le opo le poto ma de malama. Na te loa o le ea lava le loto sina pati. Ma lo lona tua whawhine ma lona uso o le nai whai. Ai ona o sau whawhetai vi ia le atua. Ona ua o maua le tala whai mai sina pati. O lo Tamā e ta oto i fusi. Ai ole mea nana alua i fusi sa whasa. Ona o le alu e wheiloa i mononali. O le aso lali nei, o ātala umalawa, e le tuai au ngā ia Isaako. Wa le langona mai e Isaako sau tala po le a lawa, o le langona Isaako. Ai o sau noanga au ngā lea tua mai lawa, e au ngā ia i tato mai e no nofo mai. Ai loa se mea lelei, ia taofi. Ai loa se mea lelei, whaalu. Whaftai ai se o tamai asina pati. Awa ana le tawhale whina ngalo taratoa ma ngafo. E whai ai nei le aso latama. Tātou te le mafuta whape nei a.
O nei nuu fōle nei o fusi. E pele lota loto a. Awa le ai masota I loa po ai lea po ai lea. Wale wan tālu watu whawhau tata ai. Vi ia la lea tua nei tuaso. Ti ngā le tui o le oti. Ai. O le whanau lea. Reupena ma whawhau. Pe ona tā ua e Singapati. E se fulu ma le ono le whanau lea. E se fulu Tamā. Ai ono teine. O Tamā la ia se fulu. Wa uma, wa maliliu uma Tamā e to avalu. Ai to e to lua lea toe. Toe o le fionga ia alo maa. Ma tusi. Ia ma le wii o le ainga. Sitia. Se iuli sitia. A o teine. Ia o le ai. Fefeu ana I teine. Teine mantua lava lea o oli. Lea e. Ia o Asia Singa. Lea iloa uma tatou nua. Asia Singa. Ia o Peau. Ia o Au. Ia o Meritiana. Ia ma peatala I titi lai Amerika. O le ono la lea teine. O lea o lo fefeu an teine nei. Ai, amu ia I sako. Whamai, amu ia e uoti. E oti oi lea li. O le langona na ia I tātou malama. Mātua, ia lato whanau. Ina ia. O mai le wala awa le atua ia I tātou. A o e tua ina. E te loa I lalo nei. Lo walu le ola e whawau. Ma lo walu I se oli e whawau. Awa nei e manatu e lea se oli. E moni a se oli. E moni foi le ola e whawau. Tātou malawala. Olo o tau sini o. Ina ia tātou wo atu. I le ola e whawau. I lea I lava se isi e whia mana o e alu I se oli e whawau. Tātou malama tātou tau sini o. Ia tātou o le ola e whawau. Whamai le upo le atua. Amu ia lea au auna. E a whio mai lona matai. A o loo whawhea ona whai. Te lau taimi o te tangi mo wai. Kamaintikanga kanai sau mai. Nei mea sanga lua e tuanga ane. I lona whamaoni ai le ngata I lea. Ona paula wale o tuanga ane ia I mātou umala. E milionea. Tangata malawa ai longa yes tangata o le ainga nei o salo e lei fesosoani ai nei tangata. Ai afsosoani foi e le sinta mai mea whapea. E o le mea whapea. E matu afsosoani ai. E pese I o le mea na I whaangalonga tai. I o matu roto. Mama natu. Anoro nanga lei. Talo sia ia se isako. O iai nei, e o la mai, ma maua o maanga o lea, o le Tamā lea. Ina, nei, umi. Ai, whātāua I nei a te au ne mta o, si o nephew. Ia sao le aso, ma ia mana ia. Pa mai le, a fionga le atua, le au aundane le ie, ulu whale mai I le fia o lo wali. O le mea nā leo wai ai ta ako. Nei a tāsu tā ngisi lano nei ma whai lea, ma lea. A la wa au ata mai tamai ngā. Whaftai fo I lo ainga. Pau ale al mea mātou lea neo mai whafu. Nā tili tātou. A I lato o ma ono I e tuanui sālo. Whaftai I lo o tau ngā yoinga. Ma mea o malama. Ia whamanuia le atua I o tō ngā duenga mea whātai foi. Ona nei whale. Vi ia le ali. Whamanuia le atua I mea o malawa. A iese steini ia o tō sau foi. Le I tai uma au tala. I sua whamanu malo o Iesu Nazareta. Amen. Ia, whawhai mama. Ia.
le leisi whalinga tue whamanatu atu tātou pia, tātou au fia, o loi tua i le tātou breakfast. Whamore lea ro tātou rangona atu le malamoro are sau, i o tātou breakfast le tua i. O le a whai tātou talo whamanuia tātou breakfast, ia nai malanga lava le whamore, awa le oto tele, awa wai a whele tai totas, ia awa nei loa i se mea le tua i. Ai whawanoa mo le tātou taimi mo le tātou Sauniga. Lo mātou te mai o ngā walangi mātou toi whai atu lau whio nei vaenga le mātou Sauniga ono fua lo lofa ua Sauniga moi mātou ni aso whapaia mwhamanuia mo aiso mātou mālosi soa whoi Jesu Kristo amene ia wa tala tātou breakfast tiana ia a umatiana e eile tātou e whalisi o antide o lo i Australia New Zealand ia o lo maua mailanga moni mau ia whai mailunga le telefoni. Ya, sai mune avanoa. Fabalie leia le tua i te mi uma. Pe me foi sala mo e lua non foi mo. Se a ele me fa anu nuno inu ese ona me le anga. Awa tatu te ma, awa tatu fa anu nuno me le anga. Ai tatu ba ai le tua, awa o le tua. Fai foi tatu ma futa fa atasi la loifo nei fale. E si i ele vi inga ma le whaatai le atua. I e mo na au whaatalo whai le mamalu sui sunga le au whainga rung pa ia le atua. Whaapeo lato whale tua. Whaatalo wha i le sunga i o le wa avea mta i ne yaso. O te whaatalo wha i le pa ia ma le mamalu wa o fia mai tono nei whale. Ua mawhai o na mori mawina le aso fia. O le tuangane ia Isako. Ia, ma o le taimi, ma o le ala o lo turai, ia nau tansala matua e leo so, matua nei lungai i mātou, ia o au nei, e lona lima i leo uso, o ia tua whawhine o Isako Reupena. Ia o la mon mau, ele tele se o mon mau, o le matou mafutanga ma Isako i naso, o se tuangani e este le loto alofa o se tuangani e ia ile taimi e alofa a o foi lai naita ia e sasa la wantangata i me e longa i ona tinga ina ona matana noanga muni ama Isako na fai mai e alui foi o mate pa o fai atu so ile batela sau e tele sau ai wa utei na o ai mai ia wa pu e atono na ata i Samoa o fatu mato ainga o ka lai manuia mai a Isako sai mina o sai fa lo fia sa wa o te sawa i Samoa pe o ai le fata stasi uma o tuangani Samoa ele anga o se lo pele ya te o tuangani ai mo ya o so pe te fale fia ia a o tuangani o le pele ya te o tuangani a wa foi fia te o te saulo na o le nofola a wa le fai me ai e fai ya la to me ai pe le ala na e misia la va ya te o so tuangani le ai saufo o se tuangani e tele na tupi wa uma fa la real matu ai nga a fai ya matu saunga e siri la na ia matu saunga mea po ai fo ya vilia e se selen e le ma fai on su na le ata lava ai fai ya me la na o tangata a nei fo tangata a sa vo matu fa stasi e le ane lava le pa ia ma le mamalo le kalesia e sa vali lava i o le ulu po le talo o le fangsea ya mama ya okani mama fa esela na mea ai o le ngale aka fa hai le fa o mea ai ia pe o le ala na tulai o misia fo tuangani ne mafsanga o le usawi ne ya luai an fa mai ya wi foi Australia se matu ta fau ia pe sa ia le pe le po o mai sa fa na foi mai mam e que logo que ele pa quando ela meu cu e que logo que fa kala me lo ngoku la no ku pe o le sai mi o kale lo plan me la fai fa oka se tui ina ona tava tu nei la e pu me la asa ma pe au se au le sunga Samuel tala tua Samuel se sau se iso la pese ma te fato fai ma se tuangani ai la se fia Sini.
Vem do pouco numa. Eu falo uma coisa que eu quero lá. Ya malo soy fua. Ya kaya man mamalo de. Kalesia ya papia foya. Ai ngandua. Ya. Sa tonu ya. Tele lato sila fia foya lo nei tangat. Ya o nei yo fa fo. Ya o le Tamā asia singa. O le si tu fine matua tu ina. Ya o lo Australia. Le tau mawhai mai o le ka mawhai mai langa bale mawhai anga ba o ia fia tala noa mai ona na wha mawai le mata ako sau isa ako wha mawai alu i New Zealand ia a te whalongo mai iau sola isa ako ia le mawhai ala o le ka mawhai ka ia langa le mana o ia tala noa mai ia tatono le pede se screen ada wali ya le la fa ya tu telefone pe to te langona mai lona le ole ile mic ile la tu ya tika nango pe ma fa Like kiki phone.
Tau fai po tu fu no. Kan ko pe. Ya, on sa may laban tato mo po iya. Nana rin pa mo sa mina ni sa mina para inga. Ole le tangata umai ai. O tangata ile lo to para inga ole le ase ele por ai. Wa me lava inga. Ya sina tama sasi ale tato po si fa manino mon maustina. Olo mna o mia ya na mon mau ya su sonto ngane. Connect yang mana? Oh, connect ya. Ini apa? Kau connect mana? Oh, tak apa. Ini apa? Apenas ficar. Cuando paso
mau ko estar o que no puedo poder el nombre de la veo la salón de chingeo muchas familias no pueden nada o que es ahora mola ella le veo tu pueblo ahí pero no hay o la sana o no puede cara de satu tahun dan tahu kena nak pues ya macam dia ada jadi ya di rumah mana tahu mai ya elo está como mani o pai está ele pai com piel bastava ai está todo mundo lama na mais profundo é morir pero no puede estar para que ahí no soy su tanto o le pina malo le actúa o le pina le actúa o le va a todo mi santo o le está el pelo o le va a ayudar tanto lo que tiene vamos el boy le actúa o le actúa soy Juan gracias al día lo soy Juan al macho boy tanto no puedo acabar ahí de salir al magazo ya ella sabe ya por favor vuelva a morir Julia y de ella el taco ya manuida la programa bueno todo Juan y el año ya tanto que más ya oleh Samuel boleh kuat ya dia nak opai luar tanto aina ya tahu mau dia sorisa ya awal dia ya istilah sare tua ai awal pantangan oleh mau pule le kaya tahu ya mania la barang ai tele la ai oleh tahu mau pula mau lo pun tak parau no puedan tener Muliagatele cô lấy đang cái telefon ni ada orang rumah. Hello, Manimo.
Ia, se mon maunga le tina, tinga mal mena. Ia, o nit. Ia anko. Ia, o te doa la mau se anko e te rea lo foi. I nelo matua. Ia, pei foi na mon mau tiana. Te rea tupi. Kele il faman mianga o le atua iai. Ona o le alofa. Le ale tai me vile atua ile le tina. Wa kala is ako. Ile ia kupe. Ia pe domingo ke pe le ako se kula ya ko vile mai. Alo ave la kupe nga wa va. Ia ele mo fai nga misi. Se kai me vile ai. Mo kingo ai mo mai tupi. Pe on me nga le kwa misi ya. Sa ako lo makua. Ia ngos tanga tai. Elo to alofa. Ia asmon mana swafa Yesu. Amen. Ia, whaftai nei vai ngol tātou programa. Leo uma ia nei tina matua o tua whawhine o stoina. Te roe leo iais o nau soi o iais. Tau tangtanga ia tātou programa. Pea whai wa maualau programa. Sila le tātou programa. Le whasolonga na tātou programa. Leo uma le isi vaenga lea. O te loa le la so le isi vaenga lea. O le vaenga le reto te fia whaalongo a iai. O le whanau o le toi. Pena i nei matou Tamā matou o mai Amerika. No. O matou, na matou no nofo man matou tamai Amerika. Ai sau e ta whao mai nei a autou. Autou whanau i amal Tamā. Le isi vaenga leo te fia whapula al tātou a inga man tātou paia. Mo le mauma lo a inga. O le toina le tela ni tupi. Ai pau ale mea tau te rei loa. Le lau ta ua ale mea lai ona milionea toina nei. O le aso na papatiso ai le kale sia Yesu Keriso o le paio aso ngata i ola mai ai loina o le whaponga i tonu ana o na milionea. A whaila te fia milionea o le ai kale sia le te papatiso ai a vea lo oe mtangata milionea. For all the non-Samoan speakers, if you want to be a millionaire like my father, join in the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. O taimina i o la tina atu lewa noa le i a mātou whanau, i o le a mua le mon mawal tumaitai le o tiana. O e i tiana. I a sumai tiana, o se uso le so o le ila ingo matama. Le love to talk. Help me out with our program today, okay? You know what I'm talking about. Yeah, yeah, whaftai tai Muliagatele loa. Ai ola o mol mau. Ole a wha mua atu lau pese. Ona te iwa whaelo mol mau le mawhaina whai. So le whaalongo la ia i mane whai o upo le pese. A ole pese. Whapenana mol manao mai siak tō lua msia whanau Amerika. E awa lofa ai mo right there. O te pese whanana loi nei lo tō talua o la i taimane uali tō mafutanga sa sotu ni sotawa aulene ua sola iti unga mau teri awa alulava leto esa alofa anale olafana o te tu le tua poto oyola ui la sototo o le telefoni falua tolo ai na fate ia umai matawila talawa pisa saya yo talinga olo ina ua estola aere ma fawina keri e awa alula valeta sa
Sampai tua isi monimang. Ote leiloa. Ofe a mata mai isi monimang. Ua solo langona. Solo manatu. Le ai se mautun. Ona oni mafutanga hape nei. Etu ua fafua se. Ile mama futawa na Tamā. Fatoa o ai nei ele Tamā inawa. Wa matu se fana. Olo o la la ato, ole a ingo se tinai to amu. Na le paula le ole ali. Wa uma ile ola se matu Tamā. Le ali ile o ngafo pat. Ma futsa mai lava se Tamā ma pat. Ola ya onga fa solo Amerika faile fa nau wa o mala le se Tamā ile mana na fa na ya ai mama kanga mama se Tamā au fa ma tu ila malo ai Sauniga maliu o tuangane nane ya lang ile la atale no mai o tuangane matua o lang na maliu tsunami o mama tanga mua na mato ina le wa wati tutuila e mo se fa sa ta ya tua a o se tuangane le bala awati sis ta no bala mira an lo he piki kai meni mangungo e mawanga mato watu la fa na piki lua so mato no foi malanga sta mo so e fo i mai a fe atu asia o ni se fa na so malanga mai ta fonia so e fa ya la marot a so fia pe o vai termina fia si ali e wat so se ala taimera e taimi to se Tamā ele tai ona fa le to ile fa ngala le o me alofa e fai o mato a wana friend kids ina ua whaalongo la whanau ua alo la tau grandpa whitangisi Mam lela o mai aso Kirisimas ai pea vai taimina e fai e me fia e alu atu e mafuta pe lua tolu vai aso to e fo e California a o mato wha mautui uta Mam
Le la o me kisi masi ala walu grandpa. O ai ole ata tu fai na ma to tupe. Ona talu ai ole ma to tu fanga tupe muli ya. Ina wa sau se tu anane se tu ngane te pena tu yuta. Fai ma to na ina sa. Fai mai, lai fai ka ko fa la ko ngai mai. Si ka ilo ya paki malainga po a foi la me ala fa. Ai ole ma to tu fanga tupe. Ele fa ape e ta sa o mai ara ai foi fa ape ya awange o lu ko ngai la fa. Ina wa fai ma to na ai. Fai ma to tu fanga tupe. O fu ale ngari i marke kus. E oi ma ko fala, e ola prantora ko a lu ka sa. E la ko fu lima ma se la ka la. Fai na tsana fa la. O se Tamā e la tsolo fa. E lima fo ai. Ina wa mu va tu yuta. Na le tolu e ma sina le na mato ma futa ni. Ai fai malanga mai lo sa mo fa to fa tu. Ile so la video to fa tu ya wilo. Si o kase le sa fa mai. Mai sis. Ola ma to na ba wilo. A tu ti to fa pia. Ola fa ka me ka ile po fa. Ola ar caminho o corco imagina mai wilo. Al me wa ngo kola. Le sa fa me ile iloi o ela sa. Mata le no. Pakte. Ola me wa e so la fa pena. Mai ile ya. O sa wa e ke ka fa o ko fo me ya o ko. Ile luo na so sa mo sa o to vala a mai ai to yas. Ola tala. Ma lo sia ya. Pa wana falo ona vai e ma in o fa tiro yai awana ipa SMS su pe awale fusi se la ngo a fa mele tala to in ko ke mi kiang fa ko ala me fa e fat e se la pele me olla ke ler ko ngala pele ko in fat ia na le vi fo le la pele fa pulo wai vai o le la pele ave se le fiba mal mu lo vai ai fa mele kala ko inga sei ole me ngala pele saka il fa simba mo me fa spon masim o fa ko ia ma ia fo ia sak ka vai lo vai pele li fa spon masim mai lo vai ole ma kala ngonga muli anga ole ma kali enga muli fo inga onga shoka ma e pe anga ia a ma ko kausua fakas ia ele kai ya ngal pe ya ole sika mai kiki pe a fa ye ma ko suanga ai ile ina ua Zale se fulu male luere po. Fa kangi lo ke fo. Alo Tamā e tasi e tangi ka pele ko e vili mai ko e vili mai le. Ile aso so ai. E antai mi foi lá na o makua fiva lo pepele alu ka sanga. Ele fala mo ko ai nga nga ka kangi pe. Salo mo ko ai nga fai mai. Ko mai ke au le kengi ai kanga kalite. Pe se me nga ai. Fase fulu ngo vilia ele kali ara ko o mangi nga vilia. Ile awa afanga le fa yo Amerika ale ko akasu lu ngi sana. Le ba ngo fo ko e vi fa alu nga ka kang o mi ka nga ka ele ka kala mai. Fa ku ta. Ai alo wa ku lo ka nga sui le. Tsunga ne ya maftsang. Oi nana o wilo ai. Ile me watu pusha Tamā. Ona lo sui tanga tsara tari ya telefone. Matua o le lo. Matua fanya ta, matua tinga ne tala wo o mai. Le se fa ma vai, le se fa tofa. Ai sau inei. Da. Ai uile. E pule la vale tua no final. Paua ole misia le maftanga o na winga e lo to alofa e lo se Tamā fo e ma lo si so na leo o lo ai fo na fo linga e lo se tangata e lo ai o ia se tangata e manga o ise bebes nga wa ia ia file mu ne e umina watai ai ole a famuta ilo mo mang ta mata te lo fatela mo oi ia manuia no malanga so fate
whawhitaila. O uro le lei au whai ure mo mau a tofi i au tū mai le mua. Ia o le taimi nei o le awali i Isaac. O le whasolonga la tamai tātou po kalama le la iai. Ia lea la o ilo ainga. O le isi e so o le li leo tantoa Reupena. Ia leo amano mai mano son to lua masan whana. O no la vainga muri aia na watu el toine Amerika. Ia la tau sa ili ia pepa nufo mau. Ia ua le mwhai ai o na malam noa na o mau matiana. Ia ma o malaina ia ma whanau. Ia Mara. Song? No. Okay, come up. All of you guys come. Laina. Where's my? Oh my God. Oh my God. Is that the song? We chose it. It's about receiving. We're gonna play it here. Oh, you guys play it? Okay. All of you guys come back. Rina, Isaac. Oh my God. So he's not on the phone? Uma mo mau la vaina le ia na sole mo mau reisi fa naula joina tlo mai America o sister Faloto ia ma sister Fiu uma mo mau to luana ia ona solo le mo mau Samuelu e fai masui son China o New Zealand ia ma Easter e fai masui son Tamā ona tu fore le si fa solo un tato po kalama mo so Have you seen him much? Yeah. Elangona
sili Sainga lue puno ai Whainu mawhawhanga Mato te tausia oe ia maluluina Whawhia whia oe Mato te tausia oe ia maluluina Whawhia whia oe Mara, make it short. Yeah, make it short, please. Make it short. Yeah, make it short, please. Mo peona te pao I langi. Mo le nei asu matingo ki. O ma whai ona tātou whātasu se aina. A ua fui whātasu. O te moni mawina I le tala. O le tangata monona aina. O le tangata whai monona whaasino maa. Aso. Ona o se tangata. E sini ona whaapele pele I lo lotu. O se tangata. E tele ona winga ese. O si o Tamā matua e alofa. E loto ma o lalo. E o si aina. Toe o le malia foi ona winga I steini. O te leilo pe whawhewhea. O na ngalo winga o le atua inga. O te whawhetai I le atua. O no oi papa. O ngā wenga mau whautuanga mo au. Ai mai se tutono statu ainga. See, from a tell us your story. Sorry, Dad. Lua vai aso talu ai le langa mai papa I Samoa. Sa matoa o mai St. George. O le drive I St. George. E tolu ma le awha I tūlama I mea lo whai taimine. O te loa. O lo iai fwini so o to o lo sina fios to ina lea. E ita lawa I nufo umi. Na o li tū lalawa. E le fia I le to ina. O le asunu matua mai e. Sa matua stapu mo whaloloa. Sa whesira I loko tuanga ne lei titi. Pe e se me mana o ai. Sa whamai o ia. Bring me a Coke. A mai so Coke. Panga o mai loko tuanga ni. Pe e wha pele size. O whai ato I loa. Te le nā Coke matua ina. O whai ato I loa. O e le kai kainga uma. Ai whamai Isaac. O papa whai mai e waku sais la hoa. Pau wale se taimi. Wa tala no mai e toa ina. Ia mātou I lono o langa. Na upapole lava I te I. Wa mai pele la wāfo I le lofo umi le drive lea. Ai salva aia la fia. O lea toa ina. E spend se taimi umi. Au tātana no ma mātou na whaama. Sa mātou fia lava e whaalonga nongi ana stories. Sa whamatala lava mo toi atai I siam tala. Na e whamatala mai ai lono o langa I Samoa. Au lai titi se o lava I temi sai malanga atu e Amerika. O te matua I whawhetai a te ia. O le nātua mi tūla. O te leilo. O se matua tala muli na masi o matua Tamā. Papa, e ne mai whai. O na nganu ia te ouna. Tele me sa oa o mai papa. O ngā wenga le sa whai. O matua ai. Sai malanga mama o mai Samoa. Ma tuto ina se whakatui Amerika. Ina ia mfola matua no whana. Sai savali e matua tamamoi. Sai nau lava. I le haunga. Oh, sorry. Sai nau lava le haunga man lotu. O rota talo ia matua man ria. O oe o se tua I lotu. Sai teita ina matua le ala sa o ma o te whape atu. Papa ia man ria lo malanga.
whaatale mai mo mātou. A rā mātou ona pe o whaatetainga, mātou te saini lawa pe o oe. Mātou te nau i a tātou whaatasiro langa asau. O te moni mawina e moni ma whamaoni a o onga tala de Yesu Kiriso. O te loa pēr whapea tātou te muli i te tainga. O mana tuina ma Yesu Kiriso mo i tātou. O le a tātou e o papa, o le a tātou ona le ona whawau. O te loa ma o te moni mawatu. E whawau a inga. O te loa le atu e wai a papa i leo langa asau. O te alofa tele mo oe, mo o tau lava o te o ainga pele. E mai se lau si papa. Te whai ni tala i le sofi Yesu Kiriso. Amen. Tamā tina usoma to whawhine talofa. Tai whatarofa. I o re ngō lawina ki o ne Reupena. I o au foi o re i o au foi o re pālangi matoa inga nei. Lau so lai kiki reo isa akora sa pālangi anga ia. Walaki a sikama le misionga Samoa. O le nanga kaa mai ngei. E le koe pālangi sikamāroa. O te whatu ese i te māma tina matutua e mesu e la tō le mana lama i le ngana Peritania. Anga wau e sau mai Amerika. Rea whapālangi lau naunga. A wā le kewa se fo i se upa tia tali nei. Was the original pioneer of our family. Without this old man, this man is the definition of hard work and God-fearing. He put the Lord first, always. The reason I got this big, I have the big body, because of this man. So thank you, Papa, for everything, your teachings. I love you so much. Sophia Sukiriso, amen. Yep. Ai matara blau, famun mole lau bila. Ele se tafaonga na sa waya mole aluenga fafikia tala. Yo. Talo fola basta tau po yo. Tai dawa. Yo lingo Isaac Pati Reupena. Po isa aku. Whaamanuia ina au o te whaasoa whaatasile ingoa ma se u papa pele. E tele lava tala lo te whia whaasoa atu. Ai ona le taimi. O le ata mawhai e whapupu atu lau la unga. E o se tasi story lo te manatua i lau papa. O le taimi nau tāla i ai. Nau tāla i nei Samoa. I lau misiona, pe toi lua e masina e mai e lora unga nuenga. Sa vidi mai lau Tamā. For my elder. Tatalo mo papa. O le tau while whare mai. I le nā lava pō, sa o tōturi, ma te talo e tata mawharangi. Wha mole mole. Wha manuia lau papa.
Si mai ala ngal wenga. Fo tama faina te fo ya tulola ia. Ora wa te talona ina masina lua. No mai lo leo kusu. Na mai ala ngal wenga. Ora se fu ala papa. Te mana tu ole aso na mai ala ngal wenga. No ulu fafu mai le vale le. Ala tu mai lo papa male ulu fa ulu ia. Masaya fusia. Ba fai mai. Son, you did it. Sa utang ye lava. Usoma tofa fine, mama tina. O te mori mau atu. E whapena foi, e te whenua inga a sia upapa. Mara tatou te mawhalangi. Oro whātai mai tatou te mawhalangi. Musia o Tamā. Balana ulai wha ulai lau papa. Sa ia fusia lau papa. Ma sa ia whaia nei tala. Son, you did it. O te mori mau atu, e moni awa o ngara tala lei. E leo se aso lea tatou te whanau noa ai. A o se aso tatou te whiawhia ai. Ona lawa te whātasi tatou Tamā, ma tatou Tamā whalangi. E le aisa maa salo, o le ata o le whalotanga, o mana whātatia mo tatou te maua ele oli e whawavau. I love you so much, Papa. Whaftai lava mo a onga, whautuanga ma tausinga lei wa unei. E le ma whaina ngalo e. O le au tama whai lava e. Sa wali o a onga ma whaataita inga. Ilo safi sikiriso. Amen. Ai lo ava mlo fa lo le tsa wa tso tsu ina lo tso pa ia mlo tso malu an gata lea na yo tatu tinam ta mama tua an gata foi lea ma malu ma pa ia la silasi o si tatu o pa ia nei fusi o te fa ta lo fa tu wa so fa man malo tatu di fa o li su ki so nei tu la le tai au te fa tai foi o no le am no fa awon pa no mo o tu ina tu ai mun mau pu tu san man ma mo tangam shu Tamā. O se tu inga e anga mali on ma tu Tamā foi ina o mu mai ma tu no fo a ma tu no fo lunga lau ai ma tu te ai a ma tu fai nei tara e lo fe lea o viloa e le fia no mato Tamā show Tamā I ma kala masiu mako ai ngala fai yang kukure fa pe o ere kai ke pe fai lan telefoni fai ka unha comment no Facebook e fa pe now no winga o le favorite food al to ina nei o le fole fai ia mal fali fitalo o show Tamā e saunga maliu le to ina le asun mato mai America ina I lona maliu le asun lava le asfaftai I America nene e ave le tula fa pe to Tamā o te lolo e ai fatasi mai mato ne tula tai tele mo me uma tai lo fom lo wanga le mana no sam ben mato mo mato se shie te oi ai fa manu ya sho ma wa ngam se ma fa na no mo ye o mi le lava mafutanga
Na maliu si o Tamā lua fesfun malion. Sao fa pe ai donga o te mau le no o te. Sao si o Tamā. Ai no sao mato no sao da ngona fia. Ya o mal tsaimi nei. O kai lalo mai langi lo ma fa mo ma fanga yo fa mangianga ma sho kumangi. Yo la va lo wainga. Sho tinam sho wainga. O ile lo tu la yo le so ina. Ni atu fa manuia tu ai ki wisi masimo ai Tamā. Te lo lo ki wisi masimo muli nei no ne fu ai le. Fa tai mo me uma ai la so le fi fa tai na tu fa palang. Ai la fa tai tai na tu fa sa mo fa pe mai. Ai ni rosa e ola le lang. Le ali e. Fa mon mole e piki. I fa rosa se tele mo. Ai tu ina tu le. Ai tu ina tu le au shu Tamā. Mate, what do you eat here? And I'll have a rosa and my eat ya. What do you eat here? Look for my only more. You won't miss here for you. I knew my mat. Near to I. Ye ekisia to learn all of them. My fussy Maria saying you must time you. More. When I'm to I know, yes, status. If I know fear. I only ai. Se manuanga te ngā. E lo fatu ono lo misia o Tamā. Tamā lo fa mai sala lu lau mo oi. Te moli atu. Te lo fa lo mai tina mutua lai. O moli mai lo fa tina mutua mo oi. Fa tai mai e te mo me uma. Fa tai atu sa to wai mo me uma nga te lo ne yasu. Sa to pot fatas. Te fa ne mon mau sa friske so amen. Ia pia to titia lua le ai tu la to tol tato Sauniga o lo lava tato time o time ne la tu ina tu mo sister Faloto ia ma sister Fiu a uma la vaenga ia na tu ina tu le time ia para Samuel family solution China o Easter family solution Tamā ia maleava no mo le tua fale foi o tau sia si matua inga ta toa maftanga a uma lo vaenga na ia na fase atu le tato polkalama ila inga si matua China ia ila tau foi fia mo mawina ia le tato maftanga lo lava tato taimi lava pale mai tau tua na tato vai marule I fai mfaunga nini Talofa Awan mamoy, awan molongko wa ai ko fia mamoy e kaungo bala mai. Ia ele atu a pelevi inga mal faftai. Ona le ne ya vandoa matango fie o maua. Mafaena fai se moli mau. O si o au nei. O tinini si one teo mai vai ye fa aloto mai po savai. Ia o si o tuangane lea o lo tau sia nei si o matou ainga o malo pito ia masi o uso lea o tile sister Fiu na mamalanga mai I Amerika mana yo uso lo ondofo mai lalo yo mafi yo Samoa sale ia maruta fesolai aua to te nofo atu mai lunga e vave le time ta tau e alu ale time Walo foto ina le ita tele ai umi. Ena ona umi lava lulu le ulum kakal nguku. Alu do. Ia ola moli mau. E umi mato maftanga masio mato Tamā. Na masa mai lava fa nofo mato matua I sale lolonga. Sa pulu sale lolonga. Se ia o lava na ma o Amerika. Mato e feilo ai. O le Tamā nei ese le loto alofa. O le osi a inga ia. O le Tamā nei, na lai ona o wiloa o na uso uma ia na whai malangatu. O maa, Ioane, ma ona tua whaafini. E uma ona tau uma mai a tea. Tangata uma alo a inga. Na whai maile ia tea. E se whea lolua e Amerika e tele o ile a inga o lo tina o lo tina I fusi. Tina o lo Tamā I fusi.
Ona o fai atu la ia lea ia atonu ai se aso. Pa mai ia a o se aso ka o le Samoa. O tau sanga le nei le lua o lua 5 ia Januari. Na malanga isi o mato a inga natu atu le veli. A sa nofo ai lava le nei Tamā. So o se mai lava o se si o maua, o aso whanau, o whaaipoiponga, o whaauunga o ma whanau, o mea lava i tutonu o mato a inga. Sau whai lau Reupena i o tafa. Ese le whai Tamā. O le Tamā nei whaangalunga tā, o te le lopo o awhia o te ngalo ai, e ti ngā ona o mai, ai ua whai mai ase o uso ona o whai atu le iai. Tā o, a tonu a walu mulianga ma ave uma tātou mai. Ai au te maa losi lava o te alu, i le toe taimi o se o Tamā. Lea nā lai ona māmalanga mai ma le uso, ai alo o nofo le tuangane lai titi. Whaftai mulianga, ua owi loa mea uma ia oe. Malanga uma e malanga tuailo tuangane le nei. Whanau o uso i Amerika. Le mawhai ona whaatafa i sako. E sau whai lava o awhia alu le teini. Wa umea ana te whaiwhaianga te whaataritali le taimi o le alu. Ta umai o awhia alu ai. E whai se pusa. A whai se pusa ta umai. Ona o watu la ia lea e ti ngana le mawhaina tu i te sāmala. E alu watu a tau whai. O winga whainga tā i o le Tamā. E o i lana whanau. I le taimi au sa uni pati ma lana whanau e whai malanga atu i Amerika. Na ia musu mai e atea. Sausi o wafine. O laela au mai pati ma siana whanau. Ia alofa mai isi o watali. Ia no whai atu le e. Ea whamai tala noa i ia langi. I lona to alua la lea. Awa i taimi e vai whapia. Ona tangololea i tai langi a filosofi tāwali. Ia na o atu lola ia le lo fali. Ai o leo tunga na ele o atu foile le whapia. Ni tala noanga le lei le la whai. Ai o tala noanga. Ina ia mawhai o na pus le mea le mana awai. Wa o ia e loto mawalalo a. E ese lea loto mawalalo. I leta tai ona talia se upu. O lea lofa ia i ona uso mo na tua whawhini. Ai pele ia lana whanau. Ia o te lofa tele ia au ngā o le tua ina. Ai ono le taimi ua pupu. Ma se i whai atu se mo le mawasi o uso lea na mao mai ma mao lava. Papa, ma whanau. E kola i o papa. Ao au. O ki koringa i o. Okay, old uncle. Ia old man. Ai whamai. Le kengi lea se maunga winga whawai e a ia. Ia o whak. Ia okay, papa. E o te alofa tele ia te ia masiana whanau. E pele ia te au pati. Lea lau alu nei ia matiana. Ma tama i tai leo tiana. O poni siana po tiana. O wafoi. Mapati. E mawhana atu ma mawhtanga mapati ma siana whanau msion to lua. Ia e te alofa tele ia te uto umalawa whaftai mo mea. Umalawa. Ma o lo alolofa mai foisi o mato wa rota pele ia mulianga o le Long Beach 15 Ward i Amerika o le pele ia mulianga o ia lave kakala le keiti o le mato pai o i Amerika ia manuia lava lau malanga papa te alofa tele ia te oi lo moli mai alofa anga o mato whanau ia ma mato taito o lua wafe wanoa le am taimi nei o tau fia i application ia te alofa tele swafa Yesu Keriso ameni Fataro fatu ta alofa lava ia na wa uma na introduce atu ma uel tamai tai lea o lo Tamā o le mato nuu le la tamai i o vai e ai ele i faia sa umoli mau
te mua lava ona o mawhauwhau. I winga o mene o maliu. O te tautonu I tono la fionga pa ia le atua. E tele ana no ai mea o lo mai. Amu ia e uoti, o e uoti. Ai whai mai foi, amu ia e wha anoa noa, a wae wha amawhana whana I Reupena. Ai sa wha a wae wha amawhana whana I Reupena. Ai sa wha amu ia lava le wha aola. Ma wha apia mai, amu ia e uoti. A wae pele I alang page 15, e pei ona ti. A wae pele I alang page 15, e pei ona tu watu ele uso o mawai. O le Tamā le neu isa ako. E so a tele lava o te iloa activity e se whai, ale mato au 5. O te iloa ana whai se slide show o le aso le nei. Ona o tau sila lea, I le tele ma le ano ana waai o tina e anga lofa. E wha alo I tina no fofua I te tono le mato wa rota. E pei foi o na iai ma ua. E mo I lava e ta ua ma o se Tamā I ese le tō anga I ona tō whinga I te tono le mato wa rota. E so se tō whinga lava. A wha apea e whaise wha lave e mua Reupena I alu e set up ia o ngā umu. Ta tala le whale sā. Tutu o ngā umu. A wale whainga o mato refreshment, ma le whainga o tea o mato wa rota. Mo so se mea lava I tō. Ona whatu a malanga ai lea. O se tala maalia toi ina nei. E iai ona winga fo anga le pe e whaale tau tala. Ai a amu. Toi ina. E lea iang se e vai whape ngā e maua I vai ye. A ngā ua e sawi Amerika ua e fia kenge. Ona winga na e maalie. Ai a whai atu la sape atu ua le lotu. Ua maa muli mai whafu. Tahau ta ais whale ainga. Ai whai meitala toi ina. O le aso le nei o le asa. Keep the Sabbath holy. Ai tau te loan mentu. E mate o wa. E mate a ai. E mate ai lava le asa lea. O tau watu ia oto langa toi ina. E iai o na winga maari. E iai foi o na winga nga e pe e amu whale le e kango pe kango e whaamaka I kai rungo kangaka pe a iese mea whapena. Papa Reupena. O te whaafetai tele. E le uma upu. E le mawhai o na whaamatalaina le alofa ma le anga lei. A o whatu sa tusaina si o Tamā lea. I sesi mai tono le whionga pa ia le atua. O ia o le Samaria anga le lei. Saia whaofu. Saya fusi manua. Saya mendingina lo fatu. Le tele o whawhita uli. I malanga atu le Tamā le nai tu o le beli. Saya nofo. Nofo e nei mawhai o nā lu ese ma sites ma lo usto lea. Whaamawhana mai ai maa ua. A le nei o malanga mai o ia le nei tu. Wa lango ma wai nei si o mātou Tamā. Ai mātou te whawhetai I ngā luenga o malawa sa ia whaia. I te tono o lo a inga. Papa. O lo o momoli mai alo whaanga o le tatou au singles I le tatou wa rota. Wa le mawhai ona awai mai na I o tatou tina. Ona o le mama o le mea wa e sola mai ai. O te iloa le mea wa sola mai to ina le nei. Wa ana whape o le maliu I o le mato wa rota. Whato ato wa ai lava le se pusa. E si e tina no fotasi o le mato au pa ia. Ona o se Tamā e sili na ngali lei tina o le mato au pa ia. O lo momoli mai foi alo whaanga o si au epikopo. I le ngata il au epikopo o lo Sauniga o lo tatou au pa ia. Ai o siau epikopo fo ia Bishop Tautu malfaltua ma au o mai te tono o tatou au pa ia. Ia ma o California le mea sa tatou au ma wai. Wa o Salton
E ui lava na saulo na ta li ile ave yuta. Ai no walu le loto le li ile ai se. Ai fa mai tala to ina. Ma I mau fu le kai mingo sa wai. E nga ola awa me ai o ke va ai ku ai. Ai ke o fa mai wa va ai o si o kan fu. Va ai le pakalele ku mai. Sa wale li lo paki ku wa il paka e ko ya ngo fo la ko fale. Ya ola ngoli mau pu le na. O te iloa ua vela fala ai o atu watu leva noa ina i o tatu a inga o lo fia maua leva noa e faa vavau a inga awa tātou te ola masalo salo ai se o vatuna sina upu le mai la fionga pa ia le atua e faa I waila o moni mau fai mai fa alinga e lus ful mai tasi o lona fai upe fa e solo I e sea foi ele ali ilo I mata o ilato uma I o lato mata e le ai foi se to ioti po se fa anoa po se awe e le ai foi se to puanga awa ua mavai atu ia mea anamua tato fia nei aso o le aso le nei tato fia o wawa tu e fo I atu ia si o tato Tamā I le mea o lo whaatali mai ai lo tato Tamā o langi tato te nofo tu mau e manaia o te whai ai le mo mau si o tu mane a pati tiana ma le whanau te alofa le ia te o tau ma lo wanganga lo to maulalo whaftai wa o wheloa ai si o uso leo ave masian whanau malanga mai foi Amerika te alofa ia te o tau umalava I suafa Yesu Keriso Amen. Pepe Sulusi Sister Sulusi su mai famon mod ia ua vela fala o leo ua whailoa o leo rumatua leo lo mātou whanaunga ia mai tai le fa suafa nei ia te leuli ia I piko lea ia longa lua lea ia o le lona tolu wa maliu ia lona fa lea lona lima lea ono loa au le lei sili o sao lele lo ingoa matai I vaie o malo pito ia I mangiangi ia o pauli sa le longa vai singano ia sau ia malia mana ia sat paitea ia wakele ngai makai ia o ka ko le ngofungi Samoa ole au singa kala pupu wa ele umi o wa ai le live ole si ia a sa lai dua e pe o ngango ko e ka welo ma fo ile kai minga ye o ma ku ai falunga or ko inga le au fenga luenga ile malo e malanga lai sa vai ia e alakula e ngofo yo makua au fai fe au me kisi pe e ka walu lo ma fo o ngale nga fe lo ai maskenge le ki ngala udia ia wa fa penga fa ngo ka ko le mama lama ka ko fe ngo ngan malo e sha me ku nge pia e sel me sa vai ia e pe wa e alu lo ma fo penga pe yo ile asa ma fu ma yo nga mafuka ia e fa makala ele ko inga ia le lofa ma le anga le leo maku ia ngaia a o fainga luenga e le ma fainga ngalu le fo ua tala no atu fa fine a umalanga ku ngi kala ngoa mai ia fia ia mako ia mo ka ua ma kama e le ma fainga faia sa mako me kasi pe fa isfa la ve Amerika pe ale fio akumulianga se ilonga ya fio akumulianga su aksi o matou Tamā ia whakasoa fo le pule ia mawhai kala o le ko wha mulianga o le tō wha le atua e alofa e whai melelei e osi a inga ia ai sili ai o na avela na wha mua le kalisia o mulianga e ia ona winga madi o ke le loa o fa pe wia e kasir kenya ko inga ka ku kala ngoi fo ai ke o mako ai le fale ai nga fa mai marupiko ia o le lua ile o kenya o ko lua le o fa ku soli are mo laki di o di mai vai su e sau kenya ngi Amerika o fa su e sau kenya fa ye o me ngo fo mau o va ka seli
so ye kau fa so ia o nga winga ia ele ma fai o nga ngalo o le au ku ola mori mau o Mulianga e aka mai ola ai poko yoki mo ia la kala o le fa mausili inga ola utala o Mulianga sa ola e aka mai sa fainga ruenga le ngai sa moa malanga lo ifafo o inga ka ke lo ai fa manguyanga le li ya au Mulianga le usa ngong ko fa fingi o le loko alofa i ko inga ai le o inga maliu ai maliu mai longa inga ngai fusi poko kele Mulianga yoki kele ka ko vai le banga yo soka inga le soka i ma ko ia ma ko fa fingi ia male a inga o le tinao sio ma ko kama ele ro ma ko ia o le ala ka mai ia toa yo kala ngo fia o ma ko felo ai paksole o ngai le kinga o ma ko kama ia ese kai mi ka ko kala ngo ala ia ma ka ko faso ai le vaenga a o ka o le winga nga sa ma to fam talanga o Mulianga e aka mai ola e poko yoki wa ko kele o ka ko waru ale ola ia le ainga ko rua ia o lo langa oki ia wa bevesi da o le kangua ka malo le i o fa ia va ai vai la ka mai o Mulianga sa wa oki nge longa inga mo longa ngu ia bon ko fa finge ia manguia lo malanga Mulianga ia o mea uma sa e fa ia mo mako ele pongsale lang ia fa manguia le atua ia kapenga le atua lo no fuanga le ola e fa vau mau al ka ko ainga le mafanga le nganga o tatu ali i fa ola manguia keler ka poinga o Mulianga ele i milionga le loko la wori o pakima e anga mo milionga ko inga o kele anga bo kengi ia manguia ta poinga Talofa lava. E le ava mana whaaloalo o te soritu ina e lo tau pa ia ma lo tau mamalu. Ai me se fo'i o le nei au fia. Ono whaftai fo'i i le sunga le taitai a ngafo pati Reupena. Ono so ua noa. O le ala lo tūlai. O lo ingoa o fui moono pepe ni ule vaea sulusi. O mātou sa mātou au loto ma le Tamā i a Mulianga Reupena i sa ako i Amerika. Pe ona tā ua e uso i a tile ma tinini. Wa mamalanga mai nei Samoa. Na atoa nei a November ma sinan tea nei. Lo mātou sanga talu ona ma fo i mai nei Samoa. Ia, masi mātou ainga i whale ula o lo mawha mautu ai. O lasa muli lava o te fia whaamatala. Lasa sale na sa mātou e le lotu. O masa vale mai whafol pākanga la mao. Ai ta moe mai lawal toi ina. O whaatule lo to ulua. Whaatari po lalmele ta moe mai toi ina. Sawal toi ina tu whai mai. O te ofo foi. E whai soa tatou mawhutanga ma tatou mawhuta. E lea i lava se lua tala e whape mai. A meo o lua la aho i Samoa. Ia mātou tala noa ai lea malto ina ina ia whatu ia ia. O lofo me whape nei le tau tala ia. O mai fol teimi ia o ri kaianga luenga ia fo i Samoa fo i se i. Nofo la i titi fo i. Mātou whamāwae lea. Tau tango i whalawa li tango lona peleue. Tau mai whafole tupe o whaiatu le ai. A o te whape nā. O oe nai te singo o ea fo i. Te ulau se leni e sosoani ia te oe. Ia, aile me whaia neto ina. Mātou whamāwae loa. O lantala ia maua. Ia mua atu. Masalo e fo se taimi o te alua to i Samoa. O te tawhao. Ia o whaiatu lea. Wale lei. A whapea fo i te malanga atu. Ia, tatou wheloa i Samoa. Ia ai panga lea. O mā maua le tala i lungo le Facebook. E le ta ua mai sesi. O mātou tilo lava o te i lava lo wa ai atu. Pai aso len te nei. O whaiatu le mātou ainga. Woi ka fiola e a Brother Reupena o te le itali tonu. Wa o te le loa fo o lena malanga mai. Ia o tau mwhailo e sa ili. Po whea le mea o lea po lea tūlanga iai i lo naso muli. Ia e pita i woba ai atu le whaasala launga. O i nei fusi. Ia o le sa tau mwhai mai ai nei tai au.
ne mawhaina awa I mai fo I tō Sauniga o le Tamā. E mawhana tele le mātou mawhutanga ma le Tamā ia Reupena. Pe fo na mawhamatale o na nises ia. E le mātou mawhutanga e whai o I Amerika. O le mātou lava whale ewa fo I o tō ina ma lo mātutua. E whai lava iafi e se tasi fo I o whalo sisho nā tali I ali tuala. O le tele lao taimi e whai mātou e vanga ina, mātou talatala noa. E sa o ai, e to o tele ana I tina, o te loa lava e fia mana na o lava le tō ina ni o Reupena. Au te whawhetai fo I le atua o le ua wawe a mia, wa o te loa ai o se whapoiponga le mele la so, se taimi la tamai. E lo whangia tele nei tō ina, pe fe ona iai mori mau. O se tamai whaatua tua, e lo tua lofa. A whaia mātou fufuanga fo I pō mātou ngai o inga po ni siva, po ni whainga ainga I tono o mātou opa ia. E le mwhaina ngalo ia tia, a mātou tūla I mele komiti o ngai o inga. Ta te I lava le alato se si whai mai, le asu o toi ina, o ai, o Mulianga. Ia, sa vai le atulolo sto ina le watu apo o pōlo a o whai mai, ba ai mea ia. E whesoso ani le tō, tō tau mwhainga, wha o popo atu. Au se posa pi supo ono pauna. Ia po ni pi supo ta I ono pauna se lua pe tolu. O mea ia, o mea le pusa apa inu, o pe o tūlanga ia. E le mawhai ana whaangaloina le nei Tamā, e mataia o whaamaonia lava mori mau. I lona loto alofa I so o se tasi a le whaatua o ia lona alofa, ma lona anga le lei, ai meisa lona loto maua lalo. O te whaafutai foi, o no le teimi sa mātou maafuta e mali nei Tamā, e o I lawa na tātou wheilo ai o no le malanga le maliu ma le oti. Au te tatalo Tamā o I le langi, I whaapea na soso ni mai, lo na nganga I whaamawhana whana, whaaloto tele le whanau, ai meisa o nai whanau iti, whaapea foi lo na ainga I tū te tele I tū taulangi I tū e lua, na I tū whaafene o mātutua o lo soifua pea mauso, ai meisa o le mamalo le tātou a fia o whaatasi nei aso, o la umole mau lea, o te ole mbala o atua I le swafo lo le pelo Yesu Keriso. Amene. Ia, whaftai mo mau le tātou Sauniga, tātou programa ia la tuina atu la no reu se Samuelu, whai masu sion tina, a maea, tuina atu la no ia Easter, whai masu ia lon tina, o lon Tamā, o na tuina atu leo le avanoa e o mātou Tamā, o lo tu foi o lo mātou ainga, o tatoa, maftanga, a maea tatoa maftanga. O na maturo leo le avanoa I le ainga o si o mātou tina, I lotu whanga. A maea na, ia, a iaise si avanoa, a o le avanoa muli o le tātou o le kalama nao lo tu sia I le tātou po kalama o se final remarks o au, I o le au tuina atu le saa o le mātou ainga I le fionga I alu sin pati I le nāmanoa. Yeah, Paftai Pulel Tausamanga Molevanoa. Greetings to you all in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Atalo fatu I le nei I tuaso I loutou po ia ma loutou mo malu. I o mawhai o na awhia mai I au ala wha moe moe o Mulianga I le aso. O lo ingoa o Samuelu, o talatoa Samuelu. I'm so happy. Mo maua lo ingoa fau. No malanga mai I le wha moe moe se o anko. Ia leo o suafa I a talatoa. Whaftai lo wainga mo le whae ea. E lua vaenga mo le mau lei tuaso e le umitele. Ona o le mafuanga le lua. O te fia mo le mau I le mafutanga ma lo anko. Ia ma le mafutanga lo tina ma lona tuangane. O lo tina pe au o lona tuangane o Isaako. Ia sa e taunu mai Isaako I nei. O lo I nei lo tina e le malanga atu I New Zealand. Pe o le aso ngofua na malanga atu ai. Ai po le aso lua wo le ma ia sa longo atu ai ua ave anko I whale mai. Ia o le taimina sa matu I loa lai whale mai. Ai te ua te longo atu ua maliu se o matu anko. Ia o se tūlanga whaingata e le ilopo le atoa inga e tau e lomotua. Ono le sa la mafuta I nei. Sa la tūl mātou tinam whai mai lan tala. O alofa I se o tuangane sa au mai eila uono se lau tala Amerika. Ia, na whai atu lan tala ia e alu I tua e sau I nei.
wa pie pa tale na lua e asisio ma tau tina ana fa atu le e lo matua awe te alu tua o tala nei sa fai mai al ma tau tina awe te alu tua ai to e no fo pe I ma e fo I Amerika a fai te alu tua na o sina taimi a pe te alu e fa ma vai e to e fo mai ai awe te no fo umi e tua ia sa tau fai I no wa vili mai le matu antile o tiana mai ia Australia ia ole ava nosa na sa tau fai e tau tina ia le onor tina foi lo to vai pe a e pe ia la tau tina fa fo se mea va ve ana lo to vai ma o to ni tulanga na ole amati pongia ma lu atu ia sa tau fai la vai tau le tina po le alto inga tau a te wa vili atu lo mato anti a fe mai loa ia o uso mo tu fa fine tau lo to lo mo tu te mil nei ma tu la wa vili mai lo no uso ia sa tau fai wa o matua e tau tau le tina o lon tu ngane wa fai malanga ia mo ia ele ia mas fai mai ola me na vili mai tiana ia wa ule lope la wa ule sa o fai atutina o lo anko la sai fal mai ia wa malanga stama nga e ngamel lo motua ia ma fa paula lo fai no fai atu e awala lu tua ola na tangia lea no fai atu e awala lu tua ta lo fai se o tua ngane ia sa tau fai fo io no fai ta fo io tangata matu fa pe lava ia na tangi ale lo matua ma wa o ai lo ala uma lan tangi fa pe mai lo ia o e te alu sa mo ia una ele iso ma fo te sa mo ai o fa mai lo tina ia ole a e alu sa mo fai o mo sui ona ele fai no te o le lava pai malangatu ia pe o mafuanga na wa mfai ona mafute le aso ia lo moli mai lo faanga sio matu sina sio tuanga le pele ia isako ia al time la le yo la moli mau lo mafutanga malo anko o lo anko le usako sa au mai tua ma mai avatu ia pia to fama to o au malo tu fine ia le sifile o epe ia ma lo kase no mele ele po email ia malo anko le sitia wa taminga ko kia mako kupulanga fa kasi ma anko se yuli sitia ko fama ko sa baku fa onga ye pia I vasingando ole te mo ma wa kwa ile me bongi wa pia mo ma me bongi sa fa yelo anko ar kaiminga lo fa inga venga lo anko ma lo pe sa no fo estacio sa fa inga venga lo ma lo anko le ile mototua il falmai faltarvai yes kai lava o remind ia ole ninga la fela kala o ko kele o mako wa sai foi ska mai ki akuingi sango fo o ngai e pia e vakua a o sio anko le pauler kan ka sa fainga luenga isako kaiminga o lai fainga luenga sio anko yo la o ngal TTC alo matusim o le e posa o le on fa fa onga ia o alo matusim ma se Juliane ia e faila la kala ko kele o mako a langa mako wole aonga lo antile Amerika o peata la titi malu fo pe o ia na sa taita ia ma tau nei to tele sa vavali atu ai papauta e tau I malu fo o lo anko foi le sa o melengangu ia fai mai lo anko le wai lo le sio anko o aso nga mako aku e kai ko al mango se tulo e wai kele le mango vanga nga iwesinga ia mo isina a ola ku ola onga ia sava vali mele la fa mele lo anko vai o I kele yo pisco fe wa ia le la o kulunga ngule a longa wa fi ai fe kau se pisco I feel may I have 20 cent o me anga fa ngalo ka ia se anko le o lo anko foi le sa ia o ina u me ta u musician no musika ia fa solo mai le mai o ia sa o ina la ukati ta gitara ia so mai lo anko matusi sa o in foi ia me ta musika lo anko se Juliane ia ma fuanga na no mawaile taleni sa o ia kal tal ki taula mausul pesi o anko foi ia ona la fai pese le o le ma o tanifa ina fusa fata ia sa ia lo anti le meritiana o ia sa mo ia to la fai pese le
ia na whaasolo mai le ia mātou. Ia, o se, e o mel temine, o te lete te o te tonu ina ua wholau le sa Mulianga. Wa sa o vai mai wa ngai mai, sa o fia wa ngai mai seu anko. Sa yes fol ten sa o malanga mai ai, o te sa le nei. Ia sa mātou fia foi mātou fai inga fatasi. Ai o la mol mau, o se tangata ele tautala, a ese le alofa. O le se taimi il valu apo, a fa pe lo Mulianga ele i ai se mātou me ai. Pe uma na fai ni mātou, fatu lau talamonia, e alu i lalo le tonga, riu le i lalo mātou i papauta. Ngā alu lea a e ringiu, e kori mai ngiu e whawhanga i mākou i le pō. Upu monia. Ai o tangata whai nei sa whaia le whatonunga i sio na te orua a vaileta. Io te lopo tinana sio se ataltoa rafo. E se whai le o te mantua vaileta. O ia sa tausia i mātou. O ia sa whaia me ai whawhanga i mātou. O le mea la se i mātou a mātou tele. A mātou o le aonga. O na tunu leo le leisa whapopo. O le leisa whapopo. Ko lima mako. Ko se kusi alo ingo e la wipu a leisa. Ia. A le wipu a leisa ngā wa ele tumu. E afa. A mako ku ua mai lala aonga. Ia ke sau lau aku atu ai mai lala usau. Wa kaiminga o le lai o le mea. Ia a fa pe o te tuai me o te sa o ma ai mele la wipu a leisa. Ia a pe ngā whai, fa pe ngā ia. A o mea ngai whangalo tā isi o anko ia Mulianga. O lana tau singa ia te i mātou. E tusi lau ngō lau ipo leisa ma lau ipu ti. Au o ke sau a oe ia. O mori mau nā. Pei on whai atu ele umi. Ia e whaftai le atua. Ia ua avealo na sau i sa monei. Ia ma mea woto e maua i fo se matou mawhatanga mana ia ua inga. A ole mea siri ana ufaftai ei. Wo usau ai Samoa. Ai whae e atu alo wa inga le suafa talatoa ia tiau. Ia le arawa fia e wau kalkoa. Talatoa Samuel. Ia, pauleo se morimau iau tau ruma le aso no vela fala. Ai a Muliagatele ale atu al tatou mawhatanga le aso suafa Yesu. Amen. O lea e ia i wakapu pa ia sausaunga kao le mauka whakafoi maunga wao sa le a veo le malu ka puai o le tua ei papa loloa pa ia sausaunga ka a fio i le mauka ngai pa ia ainga o wo o suli mafe ai mai se lava o alo mawhanau o le kamai a Muliagatele i sa ako Reupena o tulai atu o se makai kausi ainga e le tu ainga o Reupena i fusi sa fata. O lo ingo talatoa, le au anai, pai tele, maftanga sau Reupena. O lo Tamā, o soa tamasau Reupena. O le uso e matua atu ia i sa ako lea ua furi mai le tua. Ua whai ilangi langa tuli ngasia. O ia le nā leo o toa ono iai Tamā o alo ma whanau o Reupena ma whafou ua u mai o lantou tua ua malanga i le langi o le nuu e sini o matau sini o mai ai.
le au whātua. Ai a whai e ngalo oe i a te au. I a ngalo lava i lo 5 taumatau. Pe a whai o te mana tuaina oe i a pipi i a e lo lau whaiwa. Wata le la wafa no noa. Ui lava ina whatau wale la tō. E tū i le alititai o vanu loloto. A e ifo lava iai le fui o le tai au. Ua whapena le langonda. A fuai o na tangi le fatu ma le ele. Pe a ma fau. Ina ua fau malanga le Tamā i lona nu. Palanginga o moni mau i le Tamā i a Muliagatele i sako. O le ala foi leo le tulai ma le whaano. Se i langi lava. Ai pe se i moli mawina. A se i le maftanga man Tamā. O isa ako Reupena. Na tū vai ai lo Tamā o so tamasau i Amerika. I na walu sau i Amerika ma foi mai. E o lava i na ua walau iei le atua. E le ingalo lava ia te ia. Ina ualu i saako, ave ia i le fale lepo e ia ta tifanga. Le ala naso se taimi lava e au tilo ai lo Tamā ia ta tifanga. Na fai mai lo leo mea pepelo, mea umala. O te moli mau foi. O i saako. O le au wala lea, o le nei ainga. I Amerika. O le whai tutoa lea na tatala e lea tua. E iei mnuia, ma whamnuianga, o le nei ainga e le ngata i Samoa, a e so o se tafa le lang. O le Tamā, ioe, e numera tasi le alofa. E na te le whailonga ina se tangata. O le Tamā, o le whātua tuanga o mea whai uma, o le mātou ainga i Samoa. Pe a whai e sasao, le alawa le tulanga o whaalawe lawe tupu i tono le ainga. Pe a whai e sao e taisfulu tāla, e awhe tāla i sāko. O lona leo winga, o lana lea amia, peo na mori mawina e alo ma whanau, mai se ainga uo mai masai. Ina o tau nui sāko i Samoa i lea sto nai. Pata uilo ina i lea sā. Ono mamalanga atu le ia i se yasi. I le tae au pō lavo lea songa fua. O te masani e tali malanga i a Muliagatele ma le foletua i a Ausange. A malanga mai Samoa. O le fia i e tau sami me ai Samoa. O leisi lea tā leni e to ina. O le tau sami. Le ala lea na sei momoli atu ai lava. O le aso ngfua. Sa ofa i he la tā hau. La tā hau i fusi. Sa matua fia lava i lau tala. Peitai. Sa toi fai le toni. Se i o i le asolulu se i uma le oti le fai il mantu ai. No watu lo le mamai. O te alatu le asolulu, ai fai mai. Se e hape ai sau o te fia lotu lava i tu ai fusi. I le walota i nei fusi. Ia o verdele, o latu lo le sto na i mamai loa. O lesi leo na nau ta inga. Fia sau, lea lava le taimi o mai ai Samoa.
sau lava sau e lotu I le lotu ale upa I fusi le wala tai fusi sa ua lofa lava po le tanto Tamā awai o te musu fa masani ya mi o le wala tale nei fusi ia petai o ia o le fusi o le fatu o le fusi o le loto o lona loto atoa o le aupa ia ia ma mai lolea asto nai aso ngafua aso lua ai tales furtasi il pole aso lua ai malanga loa ao se maftanga fia lava mato maftanga I le taimi e tala noa e fasoa e le ai se taimi e foi se iai se sana malo longa e fia lava e tala o ai lava le tangata e ulu atu le mato fale e fia e tala noa au le si le mea mafuai o na whao sofia lava mato I nei I Samoa e asi atu ia Muliaga ina ua saulana malanga nei e le ai tangata e foifua io e le ai tangata e alu e le tua ia Muliaga se tupe I ngai tangata uma o ona ia winga mai lava le vavau le lava ua oa I lona whaavavau e lea vese lava lona alofa e na ufai atu e numela tasi le alofa o le poles dua ua te ale se fulu ua tau o na faisa na malolo na toe sao fai ele toe ina a ua sui le vaai ua mata o na tau le aula na manama ua complain lo na ulu ia o na whaangati loa le le whale mai a mamalanga atu le whale mai sa o tala noa e lo o iuso mo e tau te muli atu ai tātou te o sao I mto tua ai lau vaai sa o manau se silinters se o keseni se I whāu atu ai le mātou malanga I mto tua lala na tuli ai le vave I le whale mai potasi ina o mātou wo o tua tā vale I le whale mai ai toi a apa mai o mitanga ia o lo tula yatu sa au tala noa ia tala toa sina pati malato amu ia ai ole ala tātou whawingaina o lona sau a mausali ma mautu lona ola ele ngata Tamā ainga a o tala lona ngalue ai ngā le tua I Amerika a o le lava ua nau sei sau lava I le whātau waa o lona ainga I fusi e ta Pena Island malanga o fia amu ia amu ia lota tula iatu ua mawai inga ua whamanu ia ina e le Tamā loto alofa ia paulava ia o mafuanga na afuai o na ofia tula iatu o wao te talitonu o le upu le tulangi lea le tele o le tonga e le umasula o afai fe mol maua inga o tātou ainga e langi ma tau langi le Tamā ua maliu e le lilo e le lani a le upumoni la ua i le langi le langa alia tamawhainga ia ina ne umi ai o le welea lau whalung whaftai lava ia malo pito a lau fionga saolele whapea ia na i o tua whawhini o le au tasi nā au ngaola na malanga o tau lava o ngafa o le whale o lo tātou ainga ma le no whai ma pālunga ma whalele i leitu ua ngalo ua mou peitai o le maita watu a le lava e mawhanawhana la o tau mawhtanga e a awa lo tau no whai i nā tunu a wa o suli lava o le seiu
I tātou uma. Tile, ia tautua nā maoe. A whai o nai tele a tina 5 le tō wālota. Lewa no nai wha upo atu ia. Ai o le mafuanga lea na nau aina musu ai I sa ako e watu au ia Melika. Vai woa ia tiana sa le tau nā watu le wā watu. O lo unofo I nei e tā pena lana malanga. Wha malulu ina foi o tō uma I Amerika. E le ai lava seisa e o ia talatoa malato uma. E o le fionga le sao e o I tua whawhine le malanga mamau mai a tua whawhine I sa ako nai o anti au le lei. E o ia lato. Lau tele I loa le plan le a Muliagatele. Sa ola male mautino na te tapena no nai. Wale ese lava lona soifuanga. Male fio mai o ke riso I le lalolangi. Na le tors fulata usanga sa ia mautu le lalolangi. Ona toe fo ilea I lona mano. E whapenai sa ako tātou ainga tātou loto te teli o le mea ua whaia e Muliagatele. Ia, e peo le upo le lomtua vai ia le o le fee. Ai na whai mo whai ai fee. Ia, whanaina I tātou oma, I lana malanga. Ia, le lau whataitai atu I upo lau paia, o te whai ai le nei mori mau, ma le wha alo tele. Soi fua mai manuia. Ia, whaftai mo tātou mon mau, o momu mai atu, whawau tātou kol kalama. Toi lua lava mori mau le ainga o Reupena, le ainga o matu Tamā, I ona tua turere o le avanoa, e a Muliagatele salamasina, o le sui o le ainga o matu tina. Is this loud enough? This one? Okay. Talofa and hello. My name is Easter. I am the eldest daughter to Alo Ma'atusi and Ave. I speak on behalf of the Kokorais clan, the Reupena family from the States. The Kokorais clan consists of 12 members, all first cousins. Easter, Reuben, Fo, Anna, Tiana, Kyongi, Elton, Elaine, Amanda, Elsie, and Alofa. And me. Diana. Strongly and firmly raised and built tough by 4 leaders, Isaako, Ma'a, Yoange Seuli, and Biaka Laikiki. Today we're here to honor a man whose love was bigger than most people ever knew. You don't know him, but I'll be proud to elaborate it for you all today for my dear old man. I didn't call him Isaako or Papa. I called him, what's up, old man? This old man gave of himself freely. His time, his strength, his loyalty, his heart, even when limited. He showed up for people even when life made it hard. He still pulled through. Even when it cost him something or what he had left. That's the kind of love that doesn't need applause. That's the kind of love that comes from true character. A real man, one of the last of a dying breed. What I want everyone to remember about him is not the struggles he went through, not the pain he endured or obtained both physically and emotionally, and not the things that weren't fair. This old man taught me something important. Real love says more about the person who gives it than the one who receives it. Even those that don't deserve it, he gave it wholeheartedly. And he gave love generously. So today, instead of focusing on what was missing, I choose to honor what he brought into this world. His humor,
He had a big, you have any money or you play the lotto, girl? I go, no. He says, oh boy, who is gonna pay my fare to Samoa? Your wife? He would say, oh, she has no money too. I'm like, oh man, come on now. He loved to laugh and make jokes. The famous Reupena riddle. 3 blind brothers woke up in the middle of the night and said, what a beautiful day. Do you understand what that means? We said no. Now I do. So let me tell you the history of what I learned from these 4 leaders, the pioneers that brought our family to the States. Was Isaako, your dad, bro. He taught us growing up, the 3 brothers, Isaako, Ma'a, and Yoange, 3 pioneers of Ma'a, who they share with their siblings. Uncle Sao, Auntie Tiana, Biaka Laikiki, Biaka Makua, Singapaki, Sikia, and who else am I missing? Oli and Asisinga. And Biao. I'm sorry, brother. Every morning they all wake up to work the land with our beloved grandparents, Kalakoa and Fa'afo, the number 1s, to grow kalo, banana, cocoa to sell to pay for their books and uniforms. This is their land, the originals, the siblings, the true pioneers to the land, are right core to this family. Not my generation, not the next. Even those that came to the States, they will still send back to help continue to provide. That's what he did too. Now I understand that riddle. Do not be blind only what you can see, what lies in front of you. There's always a trail of what I can leave behind for you to find. And I had to come to Samoa to find a mess. So to my generation, full understanding of what we always knew to ensure what we make it known now, this is our core. Speak up for them. This is it. His love for music. If you give this man a guitar, you would swear he was a rock star. My fondest memories of music was when the 3 of them, Isaako, Yoange, and Ma'a, all played the guitars while Biaka Laikiki, Biaka Makua, and Wilo sang. And they can sing, but they can't dance. Only the men can. These old men will siva like fancy tapos, fondest memories always like they're wearing brand new ia lava-lavas. His tremendous strength to deal with everything thrown at him, even the scraps from Langi's grandkids. I want to elaborate on his loyalty. I read somewhere that someone said, family not by blood, but by love. Then I thought, this person really don't know that true meaning. Family not by blood, but by love was his church family. Compton First Ward and Long Beach 15. Shout out to the OGs of Compton First, his only family in Compton. That's a true meaning of not by blood, but by love. For the love and respect and time you gave to this man, and to see some of you here today, that's respect in that true meaning, and thank you. His willingness to sacrifice, even now to sacrifice himself to save them yet again. If you don't get it, don't worry, they know. These are the things that live on in us. His love for food. He can cook. This man can get down in the kitchen, yo. I would get off work sometimes in the mood for soya. Hey, old man, what's the menu? I got fish. Say less, I'm on my way. 5-star chef with a big tip. The 3 of these men can cook way better than the women. No lie. If the women cook, it's okay. Maybe a little more salt here, a little more sugar there. But when the men cook, oh my God, perfection in every spoon and fork. Sorry, moms, it had to be told. I'm pretending for a lot for now, but no lies today. Save your breath for tomorrow. I want to say for all of us here, after we say our final thank you to this pioneer that brought all of this here, because this is what he wanted, a reunion.
May we learn from him, may we remember him, and may we carry forward the best part of who he was. This is the second time I've had to painfully hurt this way. But just like I said to our beloved Muliagatele, I want to thank you for loving with your whole heart. You deserve peace, old man. And I pray you have it now. In my heart, this is probably what you wanted. To come back now, but in my soul, till we meet again, forever and always in my heart. We love you from the States. Do you want to come up and say something? Okay. So, taimi nei o le atu ina atu. I le sao le tātou ainga. Leo lo toi tātou minute. Ina atu na manoa le ia tofa le fionga ia alo sinapati. Fai masui o le tātou ainga. Amaea ia ona utua tuloleo le manoa mo le ainga o si tātou tina. Mamalangi ia ona whaasolo tu leo le vaenga muli ale o le tātou o klama o lo toi. Moe Muliagatele whafteitele teitai o le Sauniga le ko whae talatoa sinapati ia mo le avanoa. I lo foi ua lasi ma anoa i lo whafonga i mori mau ese ma matango fie o mori mau ina ai malo o le fionga ia murianga ia po le uso ia isako ai wo tula ia tu e fie faise mori mau ia ono le maftanga foi ma le uso nei si le fia o isako le ua walau ia le tua e uso ma Tamā o lono winga kausonga maua pe ka sengi foi maua e lua la nei vaenga le lei au te fia mori mau iai o le vaenga mua o la wai iai ma la ultilo iai ina wa longo ina le ainga e talatoa Reupena taimina o leo te leititia o te aonga i vai no longo ina le ainga o leo le a whaile tanga te tau i te tonu le ainga mo le sila fia la o Isako o leo lo o malanga malela ei Samoa ia ele mfai lava to e sea au te fia mori maula iai ina ua longo le ainga o leo le a whaile malofie no sa vatvali atu ama o tiltilo iai mo vai iai i le lofi atu tama talavou los ia ma nai mau paolo voi fia tala to tau o le taimilna no vavai atu ia Isako e leo se tangata foi le nau le melea sa vatvali atu ama o tiltilo iai ia mato fayumu tulou o elisi aso o te letu le tai au ai usu mai sa ako i uta male avenga talo o vaktali ele via casa o kakau e mai le tala Isako o lana mea fakse o lai fai kawa kanga pea
o leo te vai I tangata mātutua ma le au malolos e te tau on tāla tō tau ave mai tala ai sa ko e te whawhonga voila ia e leo le kakaula e ka heilo pea pa koe sia langa e langu luli le mela e ta hai pea tangata la a o leo ke wa mai pole ase langu ya o fongo fale ma faso solo ma fofau ma fai ia le ngaluenga leo fai me ai ma koula nga fai me ai kai ai sako ai o le sita e au o laku le mukuka o le vai ai sako o le vai tu ai au vai ku ngai luma I mele e ai le o kakau lai fango ngo mo vapea o lolo no winga o le wa kar kakau le lila o le mori mau pe volele o lai tala noa ia fa kama kiki mai kulou pe vo yo lo to matiti le kalonga ku ye alenga ngai kua le me o lai elon ma fo fau o lo foi le e se foi le winga mahanga a le uso nei ia o moni mamu molna lua o leo vai nei mau falongo ia o tele amoni mau pe foi o nai uso ia mai vai mangiangi ia o leo moni mau la to maftanga ma sako ma kinga ia vai leka na vai te mi o se vai aula o ke fia mori mau fia vai fia ve foi nei tu la fia fa ese mori mau ile vai ngale o le maftanga ma le amatanga o le maftanga ai sa ma langi o le vai te mi o fe aule o butaua ai ele atali o fe au ngoia falelea o le tamalea e wo le mai sako ai no vai il temila e fan naule ori e o falma o le temila o le e fo mai langi mususana o le talsa o le o te fai tua o le mamalu I o leo leonga al komiti na vai te mi falma tina mai o mudwai tau o sanap ai la le fewai le uri ai la le me le taimi man na oi fi lo ai ai le tama o ya langi ma masusan no mai le vatua atu si sila la ye le pa le tu o ya o le faina o te ai e fa e o lungole o de tu le o Isako no wa ele lungol pa wa ale ya o no punga ele lalo ke alu con el falma e ave fe aule o le fa karia ku la o fa o le Tamā la pe yo ya o le spai por la fe avo o le mela no vai ai ma fai ia pa pena se yo lava ina o tau fa mo o le uria e wo le uria te fo mai umala te tolua wono nofo o vai mo ai o ki el spa ele se pena mo ya o fa pelo ya o le leila o lua o laki o lua ya o foi alo foi o por fale fuvo ngale ya sei ka ko foi dia mais singa ka meari amele oia ya kalusia ya o nga foi ya leo lo ai pinga maka me nga go fai mele ole olo walwe e fai mas pai mele e lenga ki ora foi la mai o le fionga ya lo ya
Skai mi voi o kui. Langa sai e visi nga i whakor korwa penga i o whikoala. Ea, o la umori maunga. Ai o le mawhitanga I kongo le ainga. Salo pe ango voi ako. Le aise mea le o iai. Mai sa o le leime o mone. O le mawhitanga mai sako. Le leo se tangata e ngao ia. Le leo se kangaka fo I whiki vali. Ai, e loto alofa, e whai mea maa e aia, e anga le leise o tangata o le ainga. Ke le lo iai, ma ke li mafuka I Australia, e Amerika. Ia le whua o ngā e melea. Ia, mau e whursoka inga o ainga. Pia o ko whafonga o lewa, e alea la atu tina lea ma si vaenga lea mai oi. Ma ngiangi ma ilai vai e. Ia, le lava o lo iai whasolonga. Ia, ma waif so teinga. O melea, ia, e o le morimau pupu lea. Whamaluluina le whafonga mai o le tata putonga. Ia, fuae vai mai. Paolo mangafa mai so le Garcia. Ia, o Paolo me o iai tamwhai. Sako, ia, leo wa tato whamawai maliu, malioti. Mātou di talo, ia maua sono whanga langi, ia tato wheloai. Pea leipea mātou a mio. Ia ole mātou talo lea, Muliagatele tato tapo inga nei e whiafi. Tai. Pei atu e tolu a tātou molimau. Mori atu whaftaitele en molimau le whionga sao. Alo sin pati. E lua mea lena o malanga mai e tausa ili po ama foanga. Lewa maua le isi mea o le mea lea na manao e alo tamai sau nei. Sei whaama malu le karesia e fusi. Ma le rotoa o lo iai le karesia po le warota a fusi. Ma le isi mea lona lua. Lea ua uilo le lei ala le tangata na ala inte te alo tinama lo tamai. Sao ale upu, koe kaua e la kou. O le fionga ia talatoa, sina pat, le fionga ia alo sina pat, na mafua ina mātou whetangisi au mātou laiti. Ai ui ei lea. Wao ngā fule mea na whai e alo sina pat. O mātou ua I Amerika. Mātou maua inei whamanianga le avanole atu inatu, I le awa inga si o mātou tina, ia ausange, langi maina, ta whau Reupena, ia lea ua whio mai le whionga ia Muliagatele, lea whai ia masui o sio lato ainga, ia ono toi tūlai atu lea wha uma tātou pokalama. E, ua mālili utoa, ua mai mawai a upenga o le saua. Manatu ua vevela le whala le nei tū o le afiafi, o le nei fōi taimi. Ai whaafitai lava i le whaafitoa I le wapule masaitai. Ona ua maua so mātou 5 minuti. Mātou se whola si atu fōi se tamai manatu, po se tamai tala fōi, e winga fōi le mātou mawhitanga. Muliagatele, Reupena. Mole sila fia fōi o nisi ele oiloa lo nei tangata. O au o le afine o puni, a ia, sa whau a fōa. A tonu o le nei fōi tuangane ia langi, po o le fionga ia usange whaatatali o Tamā. Tali ilangi se ao le malo, o le pele lea na si o mātou Tamā. Ai mai se o tuangane o langi, ma ona tua whawhini. Wa vea ia ue whai masui, si o mātou a inga sa akua, I whai yasu ai sa mātou molimau. Tele mano noa I me fia sautala iai, ai ona I manu le taimi, ai ole a oto atu se mea tāua. O au e close tele ia isa ako po Muliagatele lani. Wa whaatolu na o malanga atu I California I Amerika. Sa o malanga fo I le aswhanau o langi,
o malanga atu le ilona toe Sauniga. Ia ana se me foi whapea o le ua tu malo le fionga ia Muliagatele i Amerika. Ia lona winga o foi fai masia si o mātou ainga. Ta lo fai. Le au na lele ie ma le whaamaoni. Sa ia fai a me tele. Ai mai se lava si o mātou ainga. Sa bala au atu ia Mulianga ia sea. A tonu e selva bala lasa o le masu utanga ma le so ina lea. Sa fai mai ia sea. O le a whaasau lo fali. O le a whaasau lo fali. A sea me la whaasau e lo fali e le so e no foi si o whanau. Ai fai mai. Po fia po i ai. Se i whaisa mate o mafutanga mapati. Masiana whanau. A tono foi o le mea lea sa Saunia e le atua. Ba ono le i masina. Sa alu ona malanga atu isa ako. So ua le whanau a langi o lo laso na no foi California. Ai malanga atu. E no fo siam whanau lea. Ia atono fai tātou se le mailua o a wala ia le atua sa Saunia na ia whaatasia ma mafuta whaatasi le toi ino ma siana whanau. A o Muliagatele ma lona o langa o lona fatu lo mātou anti. Este le alofa i lea teine. E tina lava na whai e tala ale nei tangata o Mulianga. Ia ele mawhai lava le alofa valea si o mātou anti. Ai whaatetai fo i le tina, ia langi, tele whaamanuianga, tele tangata o maua pepa no whamnau i Amerika. Ona o lona alofa, whaasalalau atu lona alofa i whanau, o whanau, ai maise o mātou, uso o mātou Tamā, ua le ai, masesi ele i o i Amerika ia langi ma Muliagatele. O le lava le nā o lo la sau, sau tua i se o mātou ainga. Ona o le alofa. Ua uma ona tāpena i le ali i avanoa le lei. Avanoa whaauru. Ina ia whaau penga ina i le tangata. Ai fo i atu. I le no fuanga o lo sau sini o i ai. Le au kevsiano. Ia na paule o so mātou leo. Whaamalu loa te foi. Ona ua le sao foi. Leo o mai o le whanau walangi. Ona o lo sila fia e pasi. O lo fea ngai fo i unga mama i le tino. O le ala lea o lo o moli mai o lo whaanga o le whanau. E pele fo i ase i laso. Le soe ina lea. Ia o so mātou leo lea ia sao mauli. Le whainga malanga si o tātou Tamā ia Muliagatele. Ia soi fua ma ia manuia. Whaatai mo lo ua wanoa. Ia, whaftai i la fionga ia Muliagatele, moli mau matango fie. Whai whanu moli mau wina le tātou Sauniga. Toi lua tātou wa manoa. Whaamanino le tātou wa inga, o tātou wa manoa i e lua. O i lawane na malanga mai malanga mai whafo. Pe o i nālo o tau awelo Tamā whauwhaunga. Na malanga maho mai lava. O le wha moe si o tātou Tamā. O to uma le i Samoa. Walaki o tau. Leo le ato e ave tau teu i o i le tunga mau o le tātou Tamā. A o mātou. Ia nā o le mata mai lava i teimi tau teu i ave tau teu. E le mawhai na watu sa mātou teu. Le avanoa lea mo tala lei sina patu Reupena, Pauli, le fionga ia Pauli. A mai a Pauli ia na tuina atu leo le avanoa le whalitua ia tau wilo meli. Malanga mai a wai, malanga mau. Ia ona o tu atu lo le e wha umal tātou Sauniga ona walata fo Sauniga tātou e kopo. Wha mole a watu ia rua tai toru minute. Ia mo tātou wha moe, wha tai lava. Tauilo e matala o lua i whatua ia tauilo o i as whaiwhi au leo Pauli tala toa tala God is good, and all the time. This is the day that the Lord has made. We shall be rejoicing and be glad in it. Amen. E selanga le lei o le atua le nei aso o tātou vaai le matango fio lona anga le lei, malona mafuta mai le nei aso, langona le mawhanawhana o le atua le nei aso, lona mafuta mai. E te iloa e le whaingo fie.
le motsi o le mafutanga ma si o tātou Tamā. E whaftaile nganga pa i o le atuolo i e mafuta mai. Mai e whamawhanawhana mai na i o mātou tina mātutua ia. E mai se na i o mātou Tamā mātua whaftaile atua. E le atua potolo na lava vi inga. Mai Yesu Keriso lo tātou ali i whaola. Le nganga pa i e lo tātou soso ni sili. O mafu ai o le tātou mafuta le ne yaso. I le whamaoni o le atua. Whaftaino na ngalelei lo o tau soifua. Mo whai o le tātou mauaile nei awa noa tātou te moli mawina. Le soifua o si o mātou Tamā. Whatai le atua ono le nei Tamā. Pi o au lena tau nu o mulmuli mai le Tamā. Ina ua wala au mai. Ia so tua ngana ia pati. O te alu e asi, o te alu e piki si ona Tamā mai. Ina malaiwa lele i Hawaii. Wawa ai lava ia te ia. E mo i laila ila te wawa ai ia te ia olo o. E wha malosi mai lava. E te langona lava. E se wha lea tono olo ia te ia. Ina ua mātou mafuta foi o whaftai i le tua. Ina o whaalongo mai wa amia le tuala na au aunga whape atu. O ka aiana o so mai inei. O lona toe whaatua wha mai lava le ia te au malo a inga. O te whaftai e le atua i le wawa ai atu le. I le soifuanga o le nei Tamā pe o na maua i mole mau le nei aso. I lona soifuanga loto mawalalo. Lona 5 mafola i so se tasi. I le whaatua o ia. So tangata matua e o le tamaititi. E le mawhai o na uno na 5. E mafola lava ono o le alofa. I ona ainga e ma se so se tasi na te. E o iai. E le mawhai lava ona tu ua. Lona nganga alofa ma lona nganga. Fisosoani. Whaftaia i le tua o no la ua wanoa o le vi inga e fo i le tua so tatu a inga i le lava se tasi whai se loto. Na o le tua pulpula tele o ia lava na ia au maia o ia fo i na te toi avese. Ia maua e tatu o le loto tele tu mau i le whaatutua i le tua. Tatu wanga i luma walata le fio mai le li. Ia saunio tatu loto mo le ola e whavau. Tu ina atulo wola i le li. O le taulanga i ola pa ia male malie. O le mele na e fia fia i le tua. Ai ia whamanuia mai le tua le tatu mafutanga i le nei aso. O no le swafa Yesu. Amene. Ia, aftai mo le avanoa. O te loa vela fala. Ia mo le silfia le tato afia ia. O lo ingo o talatoa pauli mata fai tala le lei sina pati Reupena. Ia o lo tamale ingo aile ya tadi matul to ina de sina pati. Sina pati leila la wat. Ale lo tato pe fo fa pe mai ifo ringo sina pati de. Ba fa sa mo mal to ina de. O to ina le. Ta si de to ina fa la ve do ura. Re o ta sa ona le pelo. O lo o mau nei ni sina. Oso umai vili actual to ina le. Tono ngal bengai fa sana fe be in telefon. Tatte ia ba vida tutto in tole wa mai oi aki ale man via mato wa lo te ba ai atu ma losi mai ti munga mam tang e le o afia le pitona te ia fa yesa aple ai e mamawa i o le kula mele le li o tato Samuelu ma lisi au vaenga ya o disi aso ko vidia fa pena winga to ina ele tasi aso no vaya o lo faile sisinga fu ale ata to sa mo i lunga i California lunga i kase o vaya to le fero wa iso lo ele to ina ma wa tu leile o kango lo vili ma to ina
Ole, angko, ole ala me faina. Mai ofen na we. Alo ke maka ku le live le mo mai la waka sisi ngafo. Pemo. Ya le ai o uma fo ya la o si yaki o sau i. Pa solo ai la o matematika. Todi te wa sa o roko waru lang ya. Fa mai le ai o fa inga de wa mo wa tai me. Te sau i o te vai ma fa pasi e te. E fa pe na ya winga to ina ne. Ya na pida tu lo i sia so fa mai. Te na ia te oi ta te fta bisa mo. E le ma plan ma to ina le sa fu. Mana to ina ya cha ma te o sa vai sei ma. Ta amilo ma. Mase ito e baba ai le mea sa. Sorry kapoleng ya to ina ya so ya. Ta o te pon. O te tau no atu lo wala wat. Ya. A te wa tau no ma to ina wala wat fa mai de wo nge. O le wo fa ki. Te mea te sawai o te mi foi na la ta o sa vai. Fa wa ta po kalambi. Ya fa tu ya wan le fa tan mai. Ai pano no wa. Pide atu ia, tau so ia pati o ta watu le mea o tu. Wa sola to ina wa. Walu to ina wa le tau nu uma fuanga sa fai. Ya. Angko te loe sili atu le lau ta faungan na wat. Mau te lo ta faunga pito sili ana le tau sinio ai ma to nei le. Deo lo so i fua mai te ni. Ai mania le atua lau fai ngamalanga ai pero ai tu tatu ai nga lai o si o Tamā ia ai denga ta idea o Yohane ia Samuel ia o papa manan ia boli atua yo mato wala fa anga ia te ia o se boli mapupu lea o na wa bela fo fala ya famandia la bale tu ne ya so mulo fa lo la fa sai ya o te manato leo o tato taudu isi u yo tato fa moi ya ile ngona ya o mai full time e fa mo ina tato maftanga ya pol tato Sauniga fale ainga e mori le nganga le faftai tele ya ila to uma sa mau to finga le tato Sauniga to ainga fa mole tato ainga malanga mai lunga nei e fai tato pese tato ta olofa twai si tato Tamā ya ona fai lo leo le tato au nei to ya se wo awa wala fo ya a ben ngore tawo wa ta fi fe pulu i vai wa mai le lanu lau ava i fo ma fau se pesao e se le nei mea o fai. Ai sa o fia na o whātau nuu le mea na e manao ai o lo a inga e te toi siasi lawa i ai fongaa. E te whaamatana pea e te mori mau ai le malolosi o na iau tua ma le alofa mo o tau le whanau na fifi e si o Tamā alo talatoa Reupena. E te toi fia vai ma e te toi fia tū lava i fonga. Na malingi ai lo o tō wafu i le tau whātoa ina. A o le nei ua e lango mau ai. Lo le mau tonu tu whesiri pea lo loto. Pea i se ahawa e sola wha suru ai. La tamafutanga wha ita ai o ma whanawhana. A o le nei ua e alu ai tūna o au i le nei ala. Terisi o Tamā na pele la mana mea sa pelo fa polonga i lo ma fau atu wa fuli mai lo tua se ai o anga le anga o italo fai wa sausina wa vela na e ui ore o inu mata le du ngalo ai tina patali mai na la matu ne matu tuiti na o aso na e sola tu ai au matu tangi tui ma fa na nau i le toi fia vai e no foi America Tamā walangu mau ai fonga a mu ia oi
ia na namu sa sala pea lo manong ia la usi o whaatami sanga ma la au o lo ola ia lanu lau awa whongaa oe o se vaenga i titi o le langi le whongaa i le nei lalo langi o te whaamu ia i utu di manu e whaa ma lo whaatami sanga o le aku aina mai a te oe se ola fou o le a mana tua pea lo taatianga o le a whai oe whongaa ma o mitanga o te whaatau pupula pea i a te oe se ia umare nei o langa ia mātua e whei loa ai ma si o Tamā e pele i lo wanganga tō whātani Fatua i, fatua. Olha a cabeça vindo. O maleitula? O maleitula. Ina
wala wa ia o to mo nga mo shi tātou Tamā. Wina po i mana tātou Sauniga pale ai. Tuna atu la manoa le mo tātou ai. Te malanga mai tātou te whama. Ai, ole le tātou ia whai tete tātou. Na ia mwhai peona tau siare malu ho le tātou Sauniga. O toina la walu a whai te fialu le mea o lo alu i el toina ia. Toi whai tau leila tuspa ia. Ma ia mana malama le tuspa ia. Ia o nei lore le me te mau o toina. A nei vahenga o le tātou Sauniga o le atu ina atu rau noa. Sister Marina. Ia malanga mai e whai tātou talawhai. Ia ona tua tu role o le avanoa le tātou ainga mai whamawai mo 10 minute. Ia ona tapuni e lole o le sā le tātou au Tamā. Ia matui nā tu role le Sauniga tātou e koko. Sister Marina. Lo mātou te mai langi, mātou te whaktai atu lau whia mone haso matanga o whi. Whaktai Tamā o no. Le matanga o whi o mon mau manisi fo o saunoanga sa mātou whalonglonga i nei haso. Mon mawina i le alofa o se tasi o Tamā. Alofa, muti wale a te mātou. Whaktai Tamā o no mawhatanga nei, o no mwhai o no mātou mafutai nei vai tau. Whaktai o mo whamanianga ia te mātou lau whanau. Tamā mātou te ole atu lau whio. Whaktasi mai pio lau nganga ia te mātou tue Sauniga mātou Tamā. Whamangalo mātou se, mātou te lau whatelo whio. Sofala on peri o skirisa. Amen. Ia tātou ainga ma wō hoi lātou umalawe whiwhiroa i tātou Tamā i o tō taimi nei 10 a tātou minute. Ia ona tapuni lo leo sa le tātou Tamā ia mtui nātu leo Sauniga tātou e kopo. Whamulmole malanga mai taimi nei ia whamaloa tu lawa tātou pa ia leo sa. Whamulmole tātou ai ona o le avanoa le tātou whale o lo whataunua le tātou Sauniga. Malanga tu lava oe mau atu lo no foa whamulmole mau isi tātou whare ia i ruma mai e te alala atu ai. Whamulmole lava i au tangia manina wharinga malanga malu no foa e o no whangan whare ia e whaatai lava. Thank you.
Can you take my picture with Papa? God's coming. Yung rumah ko ini. Ay rumah ko ini ko. Tamā.
Wait. Everyone move with the other. I got it. Got it.
Ya, pemilima kakui pangawur, nephews, Right here. Suele moama saidi le pau saidi le pofa kali kaliao fifa longo absoleo Kengo fumo fumo mafa pau ngei yo langa ele kumau anga ole
anga kama fuka e o le whawawau Moe malai kuma mau, moe mikinga whawawau O mai lo woki au ngi ngalo sau fumala au E ai aso wakali e, o aso foi wakali au Yo e neli e o ele kalima o le pule O aso marikanga ka fo, o aso marikanga ka wamo Lo foi manga peka le kai meo langa wala au moka ko Wanga soro foi au le langi O koma foi makani walu I fore nai le sami Awe e kuma mau o ika nge wasau le musu Wai abela upele ai le ai le wase owe Oh yawe Le wafutana Umotusia Oyo la uo Ola ukai mangi pele lo uloko Lo fifa lomo akusumio Sue le moana Saili le vau Saili le pofa Kali kali au Lo fifa lomo akusumio Vai, au ke kangi E ngofo anga sili o lole ni au ke kangi O unga mafukia no la foai au ke kangi Ka koki koe mafuka e ai le kaimi au ke kangi O wala au yesu o yo le kali Se konge minguke o ikula o bola ole o ke leilo e kaua awa ke nga ule oa spend time with family and myself makua awa e leilo e kaua de kai Saili le pofa kali kali au Fifa lomo akusumio Pangalinga
Jerusalem tula ufatu uta Hallelujah o edia malofa ana Olaile lagi ilo nanga Hallelujah o edia malofa ana Olo ofa atali baile lagi ilo nanga
Muliagatele, Tamā, Sauniga
mātou te mai, malava la. I le pule, stua, ke sa seko na. O te pamari e nai, e mi kasi au e hele. Ia vea, manukuanga, mafuaki ai le tina sio kama. Whātari ai le koe tu, le koe tu whakasia, le tini huna ngani. O te pamaria, ia marutia, le mala whainātua, ono whainanga i nai, o longa, a mea uma, ia le whai o nā vea o te nukuanga le lei, malo, mamalo, no ai. Pamaria, le yatu, le ngai, ai o pamia, mātou uma. A mātou, o te koto whatas, o te whamanga pina, le asu pia, o te koe yatu, o te pamia, i le whai, o te pia, mātou uma maua, mātou uma a inga, le nganga o ki. Ia whātou waroina, le nganga whāwhāwha. I le nganga oli mai a te oe mātuka. O te whaia, i swapa Iesu Keriso. Amen. Amen. Ia wa mai whālau kiri. Wai mo kōngau. Ia inga. Maru, maru. Ia. Good. We'll wipe and light. What all of them up? We'll wipe and light. A while ago, the window, the Sauniga maliu. Ele não vai comprar no Muliagatele, não na parte. Mas calor. O ar é muito mais tá. O som de cantar e o Sauniga. Som de pesqueire, pois é a festa lá na casa, lá me era aí no saco. Kalau ni mai tengah mana mana jalan. Dia kau puinga lo puinga, dia nak fikai pun. Lo ye tua, anga pamamia waru ko wala winga yala ye halo. Eso oli dia nganga fat ke kenu. Ke ai. Usa o Sauniga. Dia makin dia mo wei. Dia lu. Wani. Dia tanga kali le maku pangkalanga. Asa maku kalu. Dia mo le lava le ngamal lain ole kaku ke ipoge. Amaya, ya o kala le ao mo suaku. Aku akai ko piaba ni mau paulo. Kan yeye ai na kaku pakache ka mo kuanga masang boenga. Iyo ni kalisia. Misi foi sao. Ya. Kali waktu dia mana mang lalu kan. Waktu no laku au inga kai aku kare dia lalu. Eu mau buat apa ko era pengang wenga. Kalau kang au ko pa pu war pa yo ngai ko rainga. Ya ka ko pa pengang kai. Ya le ko. Kai la la. Laku kare mas parol. Ya. Halo. Ya.
Que tchau mal aí aqui uma lança com sauinha. Deu. Olha a casa. O pai quem é irmã? Mearing ko kik so laiki le wa lo ka ai lo ko kele dia or me pe ko laiki pe fa lo ko fa me ai ko kele sorry aya faile o faile que é o ser filosofia o filosofia e foi lá na confana do celular e dua yang ko faa lango fule o kapula anga singa kalisia kapula lango ia ya au pela ko fa lo ano po ale mo fe ko pisi lo ka mai ni o kiso ai le salvo se la ko fa le se le que se le fa ko fai cosa la che fa? Ya. Fai cosa pala. Blanco fama, blanco fama. Y la morango capaz de capturar la localización. Ya hola. Ya blanco fama de polo le faina. O campo de farol de polo. Lewa. Cala por a foi busoi fa foi mai mal. Ya mal. Foi a busoi ko fa foi mai le ko oi la gale isso. Oi isso causa o paringo se o seu fe au. Mas vez ka kare a ma le o ko ka ma. Get ready for Australia. Olha no bicho aí, ya, dia lah. Ya, Well, better play me. Allez. Ma possibilità. Ja.
Alo Maria pe ia le ringo sua i vai ngor ka kuasi. Malu stu mai fa pe ngai na te ngangi le poia mar malu al ka kuafia. Ai ia mga puringa yaso ia ngo vela al fala. Ia ia se fa ko fala inga ia halo malo. Sokama kalkoa dengan kailea ruki fa lele ngi ko al ka kuaina. Ya kako karame pasoro ya o bela lela ya como la área fa inga la ai ngangi kisanga de sabili maka oko Reupena onga kafiri sa ngole o kaukayo nga sa fa aya si lole mangalu Papaki malu kau fa makau angi fakari ai le makangikonga malela le luka foi le kaio kamalo le fa peila o le aso le yo ngamongi la le o le mau kau kai o Samoa kai mai ala ko kai ni le saili ai le kai se anga Saili se sae polau le la afa ma se kau kai e whangoka i kai e lua. Opa whaile kua vau. E mai asasi kanga le lise, ue, kuma sabi. A opa whaile kua vau sa whai mai airo kanga le kau kai. Kalo whai wa asa le whai. Awangi opu aso whapenge. Lele wa sau le vanga kiu kau mai le vanga kau. Ai o longa mau pe lango le vanga foia fola. Lele wa kongi pa kau la ve pe o pe fa le usa kau kongi ya kwa. Le wa e mo le wila pa kasu kau tumu ya o le langi. O malu mongu ki se. Lo ka ko mo fo lu le vanga. Lo ka ko laksa de mama ai o ma ma sau fa inga pe o yo kalele. O que le coi paro inga ira la farolo pe coi la fo fo el sabili le anga o ka oko le fra. Le o ka fai puelo pe lo ma mokila. Oi fo fo na kia ko pa puti malai. Sali o dio sai ko sibio lupe pa banca. Le la o le au. Le coi se putia ya la ngaro. Ile le laso ma lo ka ko fa mai moi. Oi se karo. Ka ko sa ngai. Ile pure fai ko kasi ro ka ko kamare langi kamare ngai ku ka ko ai. Ka ko kele fa ka makakao mo le malo ro ka ko mkasi. Le anga ro ko soi fuo ma ma ko rola. Sa mo ki ko ka ko wasi. Ro ma ko rola ma ro ko soi fuo ma ko foi a fai ka. Langa la ngai asu. Ka ko fa me moi. Como fai mamomoli no mako nga e uia nga tinga ngalo le ku ole kia e se ua ole mua le po ki ole kai le nga ole kai vela le mangoa ole mai ko fa ko ole ue panga le ba ke kia e ai ya se fai no pule ale ko e lo ko so ku ma mako bola le memo te o popo le kala lei ko mo ngai ku o ka ko ai ala sa fa inga ia fe o i kala lei o lupe fa lele ngai ku o ka ko ai o lupe halo malu kala ko so kama ma ngai ai o se fa no ba ai le ngam sala ngom o le ho lai ko mo ngai ku o ka ko ai te kai a ho la so fa pe ngai se ma kui ya le ku wo ai nga ango o nga ngai la nga re ma kui pe kai ro ko ka penga fa singi ko anga o ngi yaso ma ta ko fa mo moi o manga pa ia ma kulenga ma sa uanga fa le hau o se o ma ka fi ai se au ko sa o ma wai ni la manga le o fo wai ni mo ko ku ni ku ka ko ai o ngaro ko ka penga inga o ko la kiuki le ku le vama le langi ma le langi fa ngo mangu maka penga a wa aso fa penga
Onga iai leo sa mako ka ofi e whapengei. Se whako whara inga i a alo malo. Karakoam, so kama. Se pei au sa mako lao le ngei. Kau nga whai sa mako whamakalanga. Whai sa mako u. Whaleo le nganga o le whaakai. Le ngaka lea kōso ko maku parpal. Ai aringe yaso marokako whamoe. Ia la le whamakawhauro inga sa mako whamakalanga po sa mako up. Ele pa iare au whai ngā ruenga. Sunga le prestenga steak. Sunga le kopo mangu sosangi. Mamalu le waroka I fusingei. Alo mai ala ia. Leo le akau whai aku. Alo le malo kalkom so kam marengei kua le kako inga. Lea se mea e whamanguia inga ia le kamau le langi. Pau ala mako kakalo ia mu aisa mako kaulanga ia ringe yaso mana kako whamemoe. Ia. Lau sunga le kopo. Nā ngau lea sai mai kau o ela sai kui maka yolo sai whaangongo mangu. Whai oi maka kaulosi. Ai aringe yaso mana kako whamemoe. Ia, tāngai mai. Leo rea kam whai aku ringei kua le kako ainga. O lau whakamari ringei u whawat. Ngā wawafu risu inga marongo mongo ia ufukai aku rea mai meleke. E u whawaku rea momsa. Ngā wawaku ai. Apa palangi ia ma onga ke unga maka ngofie. O lau sua karsua ia. Lua pusa pisupo. O le mang palangi o mako kua le apa. Ia u whainkangi vai kaini ia isa iaku le mungiki leo kamari. Ia whamari ako au sa mai Amerika o le kofara ngā lau sunga le papegaiga. Sunga le popo. Ole me ano fodea anu ete. Wa me ano fodea sa apo le popo. Leo na ba kwa kula ke pusi. Ia ole me ano fodea se mako kamai lau sunga le popo. Ia o ke pusi le. A vanga mai nge fiaf. Kai bai ava na kai. O lau kai. Koro pusaya. Koro tuna lua pisopo. Lua pusa pisopo. Koro tuna ka fa o ke tuna ra ko sai ia o le. Wa na ao le polo le aso. Le la kala ko fa. Tau sunga le kopo. Ia o le foi nga fa alor mai el polo ka ko fa mai moi. Ia leo lea, kai aku lau kopa lea sa, kau au iai ka polo. Ia, lau mai foi malau ke kus, leo wa kiat. Ia, lei fa mapele. Lea ke leo ke kus, ia lea foi lau baku males ke kus, lau sunga le kop. Ai ba koi mar ngu menor ke fogi et fogi ngai. Ya, di kalau kau mar kop. Sao. So se ma mo le ya ke le anga ma mo. Ko inga la mai sunga. Lau sunga toina. Ya. Ole fa lo ngi ya lo malo ma ngi ko ka ko ai ngai ka ko ma fanga ngi aso le wo fo wa ku lo pa kamari. Ah, wo fo wa ku le swinga ma ngo mo u ka ya ku le mai meleke. Leo ko waku le momsa. Ora sua persua. Lua pusa pisopo. Lua Ayo le si ngā le tuna le wahu. Ia ngā ukua koe kolu ia pusa wahu. Oa, pak mo bua ko fa ko inga. Abel ko fa ko. Abel ko fa. Ia, o le kofare lau sunga toina. O, kai. E pupusa umu kai mani. E fia. O, ia. O kofare, me alo fa le ko. Me alo fa sa ko tuma toina. Ia, lau sunga toina kai. O le me alo fa le a sio mako mai ringe yasto. Wale. Ia ngā ua ke aku malau kai kai. Mo pisi po suka so nanga ya. Vai de lá. Ko fa toina ga mai. Ia o ko fa le ala sunga toina. Na kau ao ko yai to mako palo ia lewa. Ia.
Ya sa kau au foi polo ke kus ya leo ke. Sebagai presiden, Tamā udah fengar-fengar kaku. Ya. Dia fiku presiden itu kaya mau kau. Langsung oleh presiden kako steak. Ya le mengaku ke lo ku kungi ani yas. Kai farang ala ngai kan ya ngolo fi maku kako mafkanga. Ya nga ka le fa mo ngai ku kako ainga ya olau. Fa kemarin ngai ku fobak. Ma wa ya ile suinga marungo. Ya ufka ya kure mai melet. Oi. Leo wakura mausa kusu pisupo ya maunke unga makangofie apa pisupo berkofa ya orkofa le ala usunga presiden steak leo wakura ya ulau kai ya elua puso pisupo kolu pusa wahu kakak ya, orang merah pada saku ni. Ya, orang merah pada harum malu. Kalkom, so kamu ya ni asal kaku faham apa? Ini kubur. Berkofa mesti. Kofa berpolo. Suster ni, ya orang pun saku awal so maku polo. Ya lau sunga mare. Narbang ya lau kubur berkofa. Ya foi malau ke kus. Leo kubur. Oleh kau sekarang ya langsung kau suka mana sorry ya fa kemarin ngai wa ko ya wa ya ile winga manongo mbongo ukaya kule mai meleke le foi fo wa kule mamsa ya ora pa palangi ma unke unga ses langsung kalsua ya ma fa ingo fi ngai vai kai dua pusat pisopo ya orang kofa ya leo kuwa orang kai kalau pusat palang ya dua pusat main mong ya orang malu falen ngai kuar ka ko inga ya wala va ya kepengsing yo roksa ya orang kofa le ala sungar pa pengai ngamari ka ko polo ya leo ko ba ya baba lu ama la ke pus leo ko ba ko mai kai ya la sungar so sangre kalesia ka ko fa malo fa yo fa malo le usai ni aso marka ko fa mo yunga bebela le la ya ka mau foi ba mo ni ko ta ko inga fa mari reu fo ba reu fo ba ko ma suinga mo ngomong uf ka ya kure mai meleke mo ko ba kure mo sa ya ida palai ya mo ke unga ma ka ngofi ka sua ya lua ku sa pa palai agoi orang fa ku ngai orang ko fa ngai ko wa ya mau kai ya polu pusa pria dua pusa palang ya oleh malo fala ale ngai ko ka ko inga ya ya kusine waise kesi lo sa ya ya foi sa puir ka ko inga ya sa falo mai foi so ma ko polo ya ola fa falo ya mau ko ba ko pa ya malau ke kus el sungai Salesa ya langsung Salesa ya oleh ora ka ya kuringai kuor ka ko ai ngora pa kamari ngai aro ma leo ko mai kai marsuina no ngomong trauka ya le pe sela umela ya uf ka ya kuringai palang leo walbas mo le masa ah o meu que que vina pa que poa alo ia bacho kasua langsung kasua dua pusa palangi poa ya pakai
alo ia alo malu makaku ai la kali si fa lea ya mai alo malu makaku ai ya kulesa salesa ya Pak Maria makua dia ngangu makau kala le wa foi lava fa kulanganga wala fua fa ka kiama fua makapu fua ye lang foi ngai ku ka ko ainga onga ko ainga ye mai ka wa ko ye me lang ye le a fi ai ya lewa ma awal malo la fa ka mari ngai ola ko fa ya wa fa ke fus lewa fa te foi le ka mamai o ko ainga ya ole dano fa le ya ole me alo fa le mai Paulo dano fa le ka ko ainga ya ole me alo fa le al ma ko ainga halo malo makakon sokama ila sunga ayang yes mereka ko fa moi ya orang kai ni ko lu pusa wa lu pusa parang ole ko fa sale sanga mai de ka ko Paulo ko molia ko pe ya ka ya salesa ya mele ya wil malo si halo malo mangi ko ka ko ainga Ongor konga leha ngama au yei so ngako Paulo ia le mafai ngama ko suya ingane mawa sa famu kalanga ia ngafai kawinga leo ngai ko ka ko ainga mar famu boy ya ora ke kursi ya le ufo wak makai ya ya lau sunga sosan momole koko na yo parkus oi se kau are kau oi se kau susur povia ele ingwai ya fa kamari ngai lewa o lau ko fa ya lau ma au ngai ku ka ko ainga lau sunga sosan momua sosan momua oi tu man sosan momua Kolunga, não faz né kolunga. Ya lau sungar sosangi. Ya, lau ke kusi ngai. Ya lo ko sungar sosangi. Ya malau kai ya lua. Ela suya ku ka ko lua. Ya ngabu ke aku lua. Ya lau sungar sosangi lua. Yo puar kusi. Oi se ngaluer ko vinga ele. Ia oi se soli vinga ele le ngai vinga. Ia ro mai. Ela. Tong fa ya ku ngai por ka ko ai ngai ora pa ko. Lo ke kusira. Bana fa da ka vinga. Ya, wai ai malo ko kai ia lua pusa para. Lo fa dia ki malo. Ya. Lua pusa ia mai meleke. Ba ku le fa ya depois ya ora fai na luenga o si o kauso masalo si o kalima lava foi pa ia ai si o kamaka wa se fali ule kau po se sira le wa u se kau fai aku alo malo maringai ku ora ka ko ainga ore me momia o mako le au o mako kamungo wale na ngonga mako wo pawa se me mfai kala masinga ya ngai yaso maraka ko fa mai boy ya sa mako fam kala ngai yaso ao le pa ia malo ka ko waloka ranga ole sa mai ka walo ka ko inga ya maka ya so mo se yo le neso le o fioro ao ya ngai ku ka ko inga mar fa mai boy ele fa ka wangale foi la alo malo so kama ya ngai yaso maraka ko fa mai boy sa mako mai ka sa ko kapenga fa fingi ko anga ngai yaso ia alo mai lera ka mfa yaku alo malo ngai ku ka ko inga aya se ku pala mo pa yor ka ko waloka ai vai aqui palo ya mai ka sila ka leonga palo lo mai ya ki malu fa maria ko ngai malanga mai Amerika o ke le o manga ku lo suaka o ke mang ku le ya foringa lo sunga le sa ka ko sanga i fo lava yaso le ia le mama ngai ku ro ka ko inga kasi ala me ke sa wai fa alo mai la sunga ngai ku ka ko waloka ia le la kampa yak
Kako kalesia. O le whakamari ngai al kalesia ia leo fuwaku suinga manonga mau. Tango le upua foi le ngafai ngai. Ma le ia mai mereke. Ele ai ate le kausipovi ai le kaikaipovi. Ia nga e ia se kaua susul po. Ele hingo ai no soa. Kulanga nga kako waso ia nga fuwaku da mamsa pa ia kako waloka. Kawa ia palali mau ke uma ko fie. Ia leo fuwaku ko kalsua. Ia nga ka ia i le kula le mang palangi kako waloka. Ole kofa kala kofa le kalsia. Ole kofa le po ia ngai ku ole kako waloka. Waloka. Mau ko ba? Wa. Eu vou ser fundo sampai. Ia ole kai le po ia kako waloka ma mau ia malo mangi ku ole kako ainga. Ia e ongo fulu pusa eleng. Ai, pisu. Ah, o fuaco male manga se yuri. Sei mau fuaco ma ko le ya. Ya. Sei mau fuaco nga vai nga yele ia ka ko fai me malama. Inga nge uma e foi o ku ia nge ku ka ko ai nga ele ayo nga ya o ko. On sai la kiki bai sei fa ke akure. Ma aule ia nga. Va ku le o le ko pasese. Kako tu sila kako. Oleh pasti sila kako. Ai vai. Oi paling mas kau ingat malu. Kau sekarang kau Maria longa loko. Kau muaile pakau kubola ya. Ekele alo ile bangu le akoro. Peki sila fia fango ilo soifu. Eke alo ai. Nanga wa yai lo ro. O lo pase selea. Ole, na lo fale ar kamai ngai ku or ka ko walo kai ko lu afe kala. Wa. Le ma wo lo bai le ni wai ko manga yo no pa au le walo. Le la ko fa ku lo fa. Ya, ma fa ku so. Ya, mangai. Le ele po asir sila ya al malu. Ole angaba fo ya samo apenga ngale ketea. Le mangingo ale mako le vai. Le mai ka wako le ke ala kai mai. Ia, ele mama fo ni alo mai le la ka fa ku mako. Ke fo ka ko. Ia ola ko fa le. Ungai ko fa le ala o fiong ko mari. Ya, memoria ku balau kai kai. Lua. Ya imare. Kesi o lausa, ya lewa. Wa. Pum. Abalia kimano. Pum. Ya, kimano. Yang au faya ku mo. Mangava mai le fia mawangi meskele. Kai. Kau fo ai le kua. Ko lu ma fale moanga. Ko fale papa alo malo. Karkom so kama. Mai mau e penga o kapule le lang. A kongwa. E au alo ulima. Ise meu ke manga ai family. Na sa usira le kau. E o pau se meu o ele malo se ngai ku or ka inga o se ele ka kauranga. Wah, fa uma peu kale di masela le la fukiman. Ya, fa uma kur mele o ke lo le mele la ku lo le mele a ko la pu la. Ya, yo lo la fornga wa ba di masela kala ki ban. Ya, o ma ko hopu. Oh, vela la. Kamai pa. Thank you.
ngofo per kala le mo kor kuianga ai longo fava kuila wai fo mri fo nga loa kusa le kaulanga ma lol kalai kalkoa ta ule mangaku o se mele wo o yai oi le ala fo ile nga o ma fo fawai o ke le fala velave la fa kokanga le nga o le ko fa mo moli mai wale fio mai le fio ngal sao su mai o kaulanga soifua a karko su mal pai ngai ku la inga o ngio ngafa mangi paolo nga sesema wala o le kua o le upumongi ulo le mama man mi musia ele so nga ni lifa pai o la fai ngalwenga ele lifa lo la ko kiu ke mal wala winga o fa punga paulia ai ko mo la fianga a karko mai kau malanga ko al pai o le e kale sia pangere ya ko le pai la fai ngalwenga a wo so le fa lo ku kumu vai papa wo so foi vai longo ya wa ingu malia le farselau ko fu malemo le far kanglo aupo pa kai la fa lo le au fai ngalwenga lea o le au fai ngalwenga ngal lue wo kofia molo ka ko ngu malafia melea pa kai ya ku fa lo ele sama ko kala lunga ko le fa kai fa kai le fa kopu fa kai le fa kamali o leo wa susu le fa ngalwenga fa per pa yo le kalisia o inga manga ko le ke fa le kawala per kala le fa le nga pauriuli la ko fa lo o ma walunga ma ke apelo le ka ofi ka ko e ka ko ke le fifi ka mai ngale kauli vinga le rangi a le fa lo ala le ka mo fa ya kwaise la ngonga o le fa ka mai le kalisia ka ko ka ko fa ma vai la nga ka ko felo ai an ka ko le felo ai ka ko ke le fa ma vai a fio mari wa ko mo lo kausi po lo farkua ka ko sei ku pai la ya nga kala ile au i se aso la ka mai ai ya manga kua ngai uma ku pelo ai nga a le ma ko fa ka mai ale a foi pa yo la fa ngalwenga a foi malie per kala ko nga sa ka ngalangi foi malie le wa loka le a karko alo ai alo ya pa manguia le ko ai pea ko karko la po ayo ma ko ke lo o me le me ko ke fai la ngai mai ma su mai pa la fai ngalenga ma ku le afi kala le ule lava oi nei sama ko kala ai anga ma ko fa penga ko lava ma ko la ko fa lo le ma ko ma ko ye lava ya upulang wa le aso ma fkia ngai ko la inga ekeli Sunga foi au fa penga por malu la fa ngalwenga ia karusia ia ngal sabili male o ngai ngu fus fai ma fasili nga malos o wale ka ko ingo sa au man ngalwenga ka ku ka mal lang ia apelo ia fa kai ki mal wala me ki fasao e fo wi fusi a wala va ya Amerika ia ko ka mo franga la ka fa se fulu ia play ya lo faleria fa la wala ya wa nge fiki se ma ka ya lo faleria ia ko fa ke ia ko la ma ko ma ko ma ko pisi que les vi ingro ka ko kai lang ya manguia ni eso ma ko kwena oye la Malo ka kuai di ko wai ngai. Yeah. Right. Moi lava, ngang. Ngang ada tuh. Iya lava. Pak kai. Hai.
Kai. Kai no sunga. Kai. Kai. We don't make food. Inga, ngā te leo I lātou umalava. Whai no mātou moli mawina le nei aso, ma ngalo mātou whale tonu, soafa Yesu Kiristo. Amen.
kaulanga nge ai nga le fio ku sai uri le mbale nge ai suli ma feoi ole mele ko kele ai sa ma kokala ka va tanga fa popo le nganga fa kai kele boy apulu kai sawao yo ko fai ba lo fiao ba ko kala ko ne kaya usolamba ele fa kamal sisila ko ga fa le la kau e fa pele ai ngei ila o ko ngarwenga mo ko fai ba kau kua wa fa kipule pe kai e sui a fainga e ku mau fa vai o le soi fuanga foi le ngai ka ko ke va vai le mesiria le so le o ko le awai o ko fai va fa o silang a le lava o ko yai fa kasi mama ko saunginga fionga Muliaga ia le umi sama ko kala ko avai leo wa yako e kumai ya I love you lo patis vai fafkai kele pelea leo wa avangalima lege ainga ya makawa au foi lo ko mau lo ko misia fafkai dangalele fafkai le kokua ya o ko lava o pai mauli mege o fionga ngu mainga ai le ka file so marge vangaras ya te kama fayaku sama ko mealofa ele se kokongi la ko ngadwen ale se faite mealofa lo mako kama ya wa usu ya le fono maku le malo ya ke o ko sao ko mai kai ngo mainga o le fa kamali le ya le no ko mau ya marge fo ya so marka ko la lu silfa wa Muliagatele vai lolo mali papalang leo fo waku le mo musa ola ko sua kali sua o le mangu papalangi marpon ole ko fale a sawa mbale voluma ola ko kai e lima te fulu pusa paia lua te fulu pusa pisopo Juhu! Juhu! ese pea a yesi ali ka ko pea ale se pea a yesi pea a aisa alo le pea a skate pisopo Kau vai ya ole ngaki lea olo ko fai ngangu e kasi le fekala ya vai olo la folea vai e koe mongo mai fon makokama koko ilo menga ilo menga lo la folenga ia pepi vai ia lo la folenga oi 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 vai al kamar kau vai katsile mesa kau fa mangingo awang e sasi o mako faiva fa le polu pa malu aku vai
Ya, ele o le mele o ke fai kau iai. O ke ngi makua la sa mau wa. E pe kai le wa tau ko mai alo. Ya te fa sa se si ba ko woki ya. Ya o nga fa malu le o lo fi mai. La ngo ko la vo alo ainga. Fa kai le mar ma ko kala. Ya. La te ka mo fa ya ko le ai. Fa ko le tua. Amo mongo le fioku. Alo, mahalo malinga ya inga fa pe foi le kalo anga kaulanga. Ya ve yo ko faiva. Ya, loko kekele yo ko kiuke. Yo. Fa ki pula lava ia. Ale wa kuaku le nganuenga fa o silangi ya ke uko. Ya kukula ia mrekoa. Ele fa pe foi mai o silangi ele o ngiro. Ya ko anga ele lo. Le mako kalalea. A fai ke koe whekalai. O lona winga. O le au ngā a koa ka penga kon mako kama. O le melea. Ia, o le asa ka ma whai aku o le ngai ainga. Ko wha malie. Mau ka malie lo ko whai ngangu. Ia, e le whapeu o pupu limor ka maloa anga. Lea le wha. Whai e le tua. Ia, o ka kou lea. Ia, lo wha mai le tua. Ya mai se lo ko se kala luma ya va ve mai se ato fa yen ko kai ko lua ya ma ngui alas ai lava Meu caí ele. Ya ngalele mai le kuai kusam mo mea umaya wa ko fa nga winga nge yaso ya ma ko foi male nga fa alo male nga fia ya lo yo sa ku fongo ya le ngaka foi le o le ala ka wonge ya mai se le ainga sa wa pe yo nga ma ko ma fukai male oso ya fa pi ya male ko fa fo ya pe kesa ai mai se o alo ma fa nga o ko ai nga o ma ko pu ngau ko kongo ka ko fio ange ia o nga ka ma fa nga ngai piko la au ka ko fio anga ia male nga fa alo fa fika kele mo fa mangu yanga fa fika mo me uma ia o sama ko kala le fa so aku ai male nga fa alo ngai va ngole afi ia mako kele faya sola ai ol sele ile fai wai lau ia lau feka lai ya oi pero fa o ma pupo mako lima ai nga fa ho ku ya ke o ku lo pe ave alo pa ia para nga fa lo fa kai Sì, ma se tu fa. Fogo! Oi! Oi, sim. Eu, Manu, não.
Ya, yo. Oh, mau đi. Come